Naragsak a piyesta ti patron mi San Isidro Labrador from Nestor Cuse Alamo ti Kaagaman Apari West, Apari Cagayan Valley. Albert Marquez, Virgie Villanueva ken Fred Nares, kastamot ni Abby James Manangan ti Tabuk Kalinga from Jamea Kakal. Shout out ti Kakal ken Perez family di Tadaki Talag Kabagan, ken ibaket ko Mary Joy Kakal, ken dagiti mapan Aglap City Tabaco di Tadaki Talag Kabagan. Shout out kada Mary Jane Pigaw, Mary Nordican, Corazon Balaan, ken Angelo Asitura Concepcion. Rivera Bautista Lagmay ken Pascual family di Tamino Sikwan Mantakdang, San Quintin Pangasinan, ken Gutierrez family dito'y Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang ken Valdez family dito'y Kalinawan Norte ken Passion family dita Andarayan from Mary Jane Takang. Guerrero Lagadon Dombrique ken Enrico family, Altea Brittany Nicole, Mr. and Mrs. Roberto Dombrique from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out kada Yatsky KZ, May Aquino, May Pena, Madeline Ballesteros Milo, Ayla May Joan, Gian Alea Faye ken Joselito Galapon di Tajadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin di Singapore. Nanay Remedios, Tatay Romeo ken kakabsat ko di Taaguula Union. Kastamat ni husband ko Arvieb dito'y Montalban, Rodriguez Rizal from Cute General. Inang ken kakabsat ko di Katabayungan, Kabagan Isabela from Evelyn Bautista ti Italy. Bakit ko Anilea Lagrana, anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel, Erich ken manang ko Lydia dito'y Sawat Tagudin, Ilocos Sur from Angelino. Christine Joylyn Kilang, Shailene Lopez ken Adonis Kilang from Tapa ti San Mariano, Isabela. Mindo ken Taberna family ti Tanadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Shout out pa kanila kay ko Georgie Marpolanco from Vilma Polanco ti Cyprus. Kastamet kada Helena Soliva ken Jaime Rodriguez. Intay nga roden ituloy nga ibasa ti surat ni Mary. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mary, taga Ilocos Sur, ngam agnanaed akon dito'y Baguio City, manipod na kiasawa ak. At datalo nga anak ko manang. Kanayon amang mangag ko daytoy a drama, idi addaak pailaeng iti lugar mi. Tapagaayat adengdenggan dagiti kapamilya ken kalugarak. Taradyo ti kang runaan a pagliwliwaan mi idi iti lugar mi. Adu kadagiti kalugarak idi ti maladingitan ket karaman akmet ditan idi saanan amang ganday toy iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakak ti YouTube channel yo nga isuitan ti pagdengdenggak. Naawis akmet amang ipatulod iti pakasaritaak barang mapili ang maidrama. Takayat kumat ang maibinglay kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta simmangput kan Mary. Ala, ingkag palisen tamangan tayon. Nakaluto akon. Nasapa kayon sa asimang tito. Awan overtime yung iti trabaho? Awan. Nairing pas mi amin na trabaho mi, iso asaan kami ang nag-overtime. Tito, masapon pa nun ngagbayad aki di pagadalan. Kastoy gayam at talaga no graduating ka. Nagadupay la ababayadan. Siyempre, nang runa kat adda ka iti private school. Ngam sana bale, tagturpos ka niti high school. Agkolehiyo kanton. Kadig agdanag, adda nakasagana apagbayad mo. Agyaman ak tito. Sana bale tumulong ak inton bakasyon. Manggedak. Anya?
Manggad ka, kunam? Wan tito, nakasarita ko ni Manang Nati. Mapanak tumulong aglako iti groserya na kabayatan ti bakasyon. Are you sure? Rumbang ko mga aginanaka pa, Mary. Okay laang tito, tapno damot maurnong ko apag kolehiyo. Mababainak nga minan kan ka. Sipod nagadalak, si kantin ang supsuporta kanya. Asino ko mga rutinam na matumulong kan ka, katsipod na yanak ka, siya ko ang tinang tagtagibikan ka. Isungarod nga gyamyaman ako na tito. Di kagdanag, apaman ang makaturpo sa kiti kolehiyo, siyak tumat ti tumulong kan ka. Di mo panunutan dayta. Kabsat ko ti inam. Iso kasla anak kamutan. Malan, ingkag palisen, tapno makapangantayon ton. Simangpat ka din ni Mary. Wen manang, nagpalas. Ay wen, nakaluto akon, mangantay ton. Ayan ni Manong. Adda di talikod, adda bitar tarimaanan na. Sana bale, tadanda ni malpasan. Sige nga Rod, tadikat bumaaw tin lutok. Ay na, nagdakkel agin awa mi ka ni Manong mo. Manipod nagsubli ka nagtrabaho dito lugar tayo. Saan akas ide napadakkel mo ni Mary kat napan ka nagtrabaho iji Manila. Saan abali taadaak manan dito'y manang. Siya kundi makaamo ka ni Mary. Kasmat lang iti sigod. Ngamnas ka nga agurnong kamot para iti bagim. Narigat ti awan urnong na. Sapay awan pamilyam. Kat da kayo nga'y apamilyak, di da kayo ti pangipaayak iti amin apagbamban nugak. Huston ti panang papaadal mo ka ni Mary. Dakal atulong day jayan kada kami ka ni Manong mo. Di kay agdanag manang, ta aging gay ti kabaalak, tulungak ti kaanakak. Kaslamot anak kon. Iso nga ipaay ko ti amin na kasapulan na aging gat kabaalak. Ay, agyaman nakading ko. Makaamunton ni Mary nga agsubadken ka. Ay naman na, ngawan kanyak dayta. Basta makita ka na saya ato ti pagtungpalan ti kaanakak. Ay, naragsakak tumeten. Feeling beautiful ever. Tadanin graduation ti anak ta bakit? Wan lakay. Nabayadan na mo't amin nga obligasyon na iti pagadalan. Nang tad ni Tito Paul na iti pagbayad na. Ay na, nagsaya at atalaga ni Paul akabsat mo. Isu tinang paadal kan ni Mary, manipod iday, aging gaitang agtorpusan iti high school. Isu nga rod, akan ayon abilinak ni Mary. Nga sa isaya aton na ti panagadal na. Tapno adamot gunggo na ti ulitag na mang papaadal kan kwa na. Rumbang laeng abakit. Ta isagot nanto kan ni ulitag nati diploma na. Isagot nanto kano kada tayo amen, gapo iti panarabay tayo kan kwa na. Kastaya. Ay na, nagasat ti anak ta. Ta ti ulitag na akas kan ni Paul. Nasingpot na di aburid kyaw, bakit? Nga oray kas jay ti kinataon na. Ano pa'y tinatultulungan na. Nang runa dagiti umasidag kan kwa na akakabagyan niyaw. Nako namon lakay, saan anaimot ni Paul? Aging nga damay tulong na, di na pulos paayan ti umasidag kan kwa na. Wan nga raw. Ay wan bakit?
Isuntulaan ti paulyan ta iti stage no aggraduar ni Miray. Sigurado ang maragsakan unay dayjay. Ay, wag. Sige, taibagak da ita iti anak ta. Kablaawan ka, Mary. Nakaturpos ka ni ti high school. Sagot ko kada kayo da iti apanagturpos ko tito. Nang runakan ka anang supsuporta iti panagadal ko. Ay na, paragsakan ak unay kaanakan. Ag-college kanton. Agtrabaho akita bakasyon tito. Isupay di maurnong ko para inton enrollment. Adaken ka dayta. Ngam di ka agdanag, ta ituloy ka suportaran. Ay, wan gayam, ada napintas nga ipadamag ko ka. Diyak pa imbagbaga daytoy kada kayo, tadyak sigurado no matuloy. Anya day ta tito? Nag-apply kami iti gayam ko iti trabaho iti Taiwan. Kat napagasatan kami mutsika. Or urayon mi lang ti awag ti agency ang nag-applyan mi, no kaano ti flight mi. Anya? Agabroad ka, tito? Yes. Takayat ko makaturpos ka iti college. Kantap no makatulong akpay kadananang kantatang mo. Ala, nalabos samot na itan nga aramidam tito. Masapol pa yung agabroad ka para kada kami. Katuan tap no maadal mo taan niya manakayat mo a kurso. Kan may sa, kayat ko ti makaurnong, tap no adan to pag negosyo, inton kayat ko ti ag for good dito Pilipinas. Sigurado ang maikawa kaming tuunay na awan kan tito. Kailiw kan tuunay. Ay na, kaanakan, kasta akmatlaang. Ang masapol nga aramidak da ito'y tapno matungpal ko ti karikan ka. Basta ikarim kanya nga agturpos kay ti koleyo. Saan ka pa'y amakias-asawa? Wan tito, ikarik, agturpusak iti kolehyo para kan para kadananang kantatang. Ni Tito Paul kat burida kakabsat ni nanang ko manang Emmy. May sa abaian. Ngam uray kastati kinatao ti ulitag ko, ipanpanakkel ko unay, gapo iti kinasingpet na kada kami akapamilyana. Ni Tito Paul tinang paadal kanyak manipod elementarya agingga iti nagturpusak iti high school. Nalidayanak iti nagpakada nga agabroad, gaputa sigurado ang maikawa kaminto iti kaawan na. Ngam iti may sa abanda, maragsakan akmet, gaputa amok asumaya at ton tibiyag ni Tito. Kat saan ton amarigatan unay amangged, tapno masuportara na laeng ti panagadal ko. Kalpasan laeng ti dua alawas manipod nagpakada kanyak ti ulitag ko. Agflighten ni Tito Paul, manang Emmy. Mary, masapul nga agluwasa kita na mapan iji airport, tainton bigatan ti flight ko. Sikan di makamu kadananang mo, ha? Di mo baybayan idawan? Wan tito, di kagdanag, siyak ti makaamo kadakwada. Aganad kay ti papanam tito
Kan kanayon kanto nga umawag kada kami. Wen, di kagdanag. Panunutom kit din anaimbag no anya akurso ti alaem. Kano sa dino ti kahit mapag-enrollan iti college. Wen tito, pakaamuan kanto adagos. Rumbang laeng tapno maipatulod ko ti kasapulam. Di mo nariribukan dananang mo, tasyakon ti makamoy ti amin. Agyamanak tito, namnamaam nga igaad ko ti agadal. Tapno saan masayang amin nga itultulong mo kanya. Dapat lang. Ta saan mo da para kanyak dayta? Amumet nga awan ti sanikwami nga ipatawid mi kan ka. Dayto'y laangan ti maipatawid mi. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, tapno madanon mo to ano maragpat mo tinapintas sa masakbayam. Agyamanak tito, bastaan nadam ti bagim ijay Adayo kami kan ka. Di ka agdanag. Taagan na da kakanayon para kada kayo. Numero lang tagparparang dito cellphone ko. Sino nga to dito Sugbatak lang ang tap na maamuak. Hello? Hello, Mary. Ni Tito Paul daytoy. Ha? Tito Paul? Nakasangpot kami dito Taiwan. At da kami dito pagnaidan mi, nga ito ti pagtrabahuan mi. Nasaya at mat. Tasi kakaradkad kayo anakadanon dita, Tito. Mayat ka di matlati pagyanan nyo dita. Amangan mo't no saan amayan nato papagyanan akas kadagiti madamdamag mi dito Pilipinas. Ay na, di ka agdanag. Tamayat dito pagnaidan mi. Kat sigumpay kadagiti Pinoy anadanon mi ditoy, napintas ka no ti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay na, agyaman tayo iti Diyos dito. Tanasayati ka sa saad mo dita. Pakibagam tulangan kadamanang amayat dito ayan ko. Di kay agdanag, ado ti Pinoy ditoy, iso sa anak to amay kawa, kan atatay gayim ko akadwa ka nagkapu dita Pilipinas. Wan Tito, aganad ka dita Oray da kayo, agan-anad kayo dita sige nga ro, da umawag ak tumanen. Bye! Bye, Tito! Ay na, agyaman iti Diyos ta nasaya at gayam ti kasasaad ni Bayaw Paul ijay Taiwan. Wala kay, kasta ti inyawag na kini Mary nga anak ta. Mayat ka no ijay pagtrabahuan da. Sigon ka dagiti Pinoy anadanon da nga agtrab-trabaho ijay. Nasaya at nga raud. No apay nga minakinayat na payla ang tinagabrawd. Kat mayat matan ti trabaho na ditawi. Ay nalakay, ti kunanak ano ka ni Mary. Kayat na ti makaurnong iti pagnegosyo nanto ditoy. Inton kayat nanti agpurgod ditoy lugar tayo. Kasta aya. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta. Tapno saan ni agbayag ijay, katagawid tumot lang ditaw apaman na makaornaw. Nay, di mo liwayan na bilinan di anak ta asay saya aton na ti panaghadal na, tapno saan amasayang ti sakripisyo di ulitag na. Ay na, kasta mismo ti imbagak ka ni Mary. Kat kuna nangawan ka no ti rumba nga pagdanagan tayo, tatalaga nga aramidan na ti amin tapno makaturpos.
Nang runa kat amo na kano nga imadayo di ulitag na. Tapno masuportaran ti panagadal na. Kat apaman kano ang makaturpaos, isunto kanon ti agtrabaho para kada tayaw kada ulitag na apol. Hello, Tito. Naimbag ta nakaawag ka. Kumusta ka, ditan? Kasi disigod, okay kami mat ditoy. Ung gayam, aday padamag ko kan ka, isong ay mawag ha. Ha? Anya day ta, Tito? Siguradom lang ang maragsakan kami iti padamag mo. Ay na, sigurado ang maragsakan kayo. Malpasan ti kontrata kintun sumaro na bulan.Ag-renew ngam, agbakasyon na pa'y dita Pilipinas. Agpaiso, Tito? Kunakon kat. Amo ka agbakasyon kan, Tito. Ay na, maragragsakan ako unay. Si Kanton di mangipadamag kadamanang. Ay na, magagara na nga ruda na makadaanon dita, takailiw kayo unay yan. Uray da kami mo, Tito. Agasam nga iti mano atawan adida ka nakita. Talaga magagaran kami na makakita kan ka. Sana bali, Mary. Taumadanin. Urayan mi ti idadatang mo dito Pilipinas, Tito. Nanang, imawag ni Tito Paul. Kat amo yun o anya timpadamag na? Anya nga ay anak ko. Agbakasyon ka nun ni Tito Paul. Malpas ka nun ti kontrata na, nanang. Ha? Ay nukasta, agawi doon. Saanan nga agsubli pa ijay Taiwan? Agsubli pa'y nanang. Ngamsakbay ang mairugi man nun ti baro a kontrata na. Agbakasyon pa'y kano. Ay, kunaklakit din iti panagawid na kat saanan nga agsubli pa ija abroad. Agri nyo kanupay, nanang. Sana bale, tamakita tayo manan ni Tito. Ay na, magagaran ako na makakita ka ni Tito, nanang. Uray sakmat anak ko. Mailiwak mo't unayan ka ni Paul. Sana bale, nanang, tanapardas lang aglabas ti aldaw. Kitaan nyo. Di tayo mapupuutan. Ngam nalpas gaya man ti umuna a kontrata ni Tito Paul. Ita, makabakasyunan. Naskan nga rod ang maasikaso di kwartuna. Masapul abadalusan ang naimbag. Inton awan klasem, tulungan nakto nga agdalos anak kawan. Di ka agdanag-danang, siyakton ti makam mo. Kabaalakon nga aramidan dayta. Saan kayon nga agbannog pay? Naala, agyaman nak nga rod anak ko. Kasta unay aragsak mi, idiim pa kaamo ni Tito Paul amalpasan ti kontrata naman ng Emmy. Katsakbay nga agri nyo manan, agbakasyon pa'y dito Pilipinas.
Kasla na iliwan kami unay, gaputao mo na day di agundaway, anayadayo kada kami ni Tito Paul. Nang runa kanyak nga imbilang nan nga anak na. Manipod ngamin naka-abroad ni Tito, di napulos na liwayan nga impa ay amin akasapulan mi dito Pilipinas, nang runa unay dagiti kasapulak iti pagadalan. Insagana mi nga rod ti amin dito Pilipinas, kat urayan milaangan ti aldaw nga idadateng ti ulitag ko, ididimteng ti pagteng asaan apulos anapakadaan ti asino man. Bulan ti Marso, taon 2020 idi, Manang Emmy. Anak kao, apay, anya ti mapaspasamak. Nakabutbutang ti damag iti radyo kan iti telebisyon. Adda ka no agraira sakit tatang. COVID ka no. Kat ado ka nun ti pimusay, gapo iti dayta sakit. Anya? Ura iti sabali apagilyan tatang. Kastamot ti damag. Ay, Diyos ko. Ay kat kasano nga ruden ngay anak ko. Ay na, madandanagan ak tunggal mangmangag ko dayta adamag. Basta, di tayo liwayan ti agdangag iti damag nanang. Kan mabalin, saan kayo pala ang arumrumwar? Nang runa kada kayo, tatang. Nakabutbutang ngamin at talaga ti agraira sakit. Kasla ka no ngamin ordinaryo apanatang kan uyak laang ti sintomas na ngam makapatay mat gayam. Ay sos, masapol nga ron nga agad tayo anak kao. Nangrunakan ka at agad-adal ka. Didak pagdanagan, agan nada ka kanayon. Ay, kasano nga tamutan ijayan da Tito Paul nanang. Sapay umadanin ti panagawid na. Nay, un nga agpayso bakit? Saan ka di pa'y nga imawag anak ko? Saan pa'y nga rod nanang? Ang mga nobisi mo't. Urayak nga rod ti awag na. Tatang, nakaron ti agraira sakit. Adanda mag-amalakdown tayo kano. Gaputa, naibilangan a pandemya ti agraira sakit. Nay, anya nga iti kayat asawon na ita anak ko. No lockdown ko nada, awan ti mapalubusan arumwar. Uray trabaho kan pagadalan, awan ti sumrek. Kasta ka day. Sapay awan ti libon tayo dito balay. Masapul nga ron nga gatang tayon kadagiti kasapulan tayo sakbay day ta lockdown akon kunada. Siya kun ti mapanagatang tatang. Agtalinaad kayo laangan kanina nang diti balay. Saan kayo arumrumwar? Ado pa'y ti bagas tayo dita. Dagiti laangan da dumakasapulan ti gatangak. Dagitay saan analaka maperdi. Kas kumaiti delata. Ala, sige. Makaammo kan mere. Niulitag mo ngay apaul, imawag ka din. Kumusta mo't nga tan, iti abroad? Ang mga no umawag tumatlaang tatang. Nang runa no maamuan na, amalakdown tayo. Hello, Tito? Hello, Mary. Nasaya tayo mawag ka, Tito. Kumusta kayo dita? Ay na, agdinamagan ang malakdown kami dito eh. Delikado kami dagraira sakit a COVID. Ito nga ganad kayo dita, nang runa dananang mo. Damag ko ang malakdown kayo mo't dita Pilipinas,
Taadugaya mo tinakaptan iti sakit a COVID. Uwan tito, iso naggatang akon kadagiti masapsapol diti balay. Tapno no matuloy ti lockdown, saan kami nga agproblema kada nanang? Nasayaat nga rod no kasta. Kan may sapay arason, iso nga imawagak. Takayat ko nga ipakaamo ajak matuloy nga agawid. Linapdan da kami. Hanggang nakasarita min ti employer mi, kat saan kami kanong agdanag. Tagtrabaho kami latta. Iso ang nag-renew ako niti kontratak. Kasta ka di, tito? Ay, talaga nga ado ti maiparit. Gapoy ti day ti a pandemya. Basta ganad ka dita Madanagan nga min ni nanang. Iso at talaga nga ururayon mi ti awag mo. Ibaga madinak pagdanagan. Da kayo da ganad dita. Di mo ida parparwaran manipot ita. Kundi kay pagaw-awat iti sa nga ili. Talaga delikado da iti a virus. Wan, tito. Sige, umawag ak tumanan numawaya anak. Aganat kayo dita. Bye! Bye, tito. Ay, agyamanak. Nakasaritak mo't laangan ti ulitag ko. Nanang, imawagan ni Tito Paul. Ay na, agyam anak. Kumusta nga ikanuti kasasaad na ijay? Imbagam ko mga aganad anak ko. Ay, nakabutbutang daytoy a virus. Di kay kanogdanag, nanang. Nasaya ati kasasaad da ijay. Saan ka no ang makaawid? Taimparit da. Taamangan no malakdown damot akas kada tayo. Ay, nasaysaya at laangan no agyan pa'y laang ija anak ko. Delikado at talaga ti panawan. Nagrenew ka nun iti kontrata na nanang. Kat agtultuloy ka no ti trabaho da. Iso aditay ka no pagdanagan. Ay, wan gayam nanang. Di kay pa'y agawat iti bisita diti balay Kano mabalin, liklikan nyo ti makisarsarita iti ure asino. Di tayo ngamin amo no asino tinakaptan ti virus. Nasaysaya at laangan di aganad tayo. Wan, anak ko. Ayan ni tatang. Napanlabiit iti ayanda kumpadre na apunsyo. Anya? Mapanda ka no alaan tay order na iti inuraga da kumpare na. Isupay ka no alaban tayo dito'y balay. Apay pala ang arimwar. Nakagatangak lang arudon kadagiti kasapulan tayo. Bay amlatan anak ko. Saan abalay taditamot ladaya ti ayanda kumpare na apunsyo. Saan ba't nga dayo? Wan ang delikado nga rod ti rumrumar ita. Ta saan tayo nga amuno asino dagiti nakaptan iti COVID. Iso asan arumbang basta-basta rumrumar kayo kanyi tatang. Delikado nga min, nanang. Nanang, lockdownan na talaga. Maiparitan ti rumwar. Uray dagiti agtrab-trabaho. Talaga delikado ka nun. Pandemic talaga, nanang. Ay, Diyos ko. Ay, kasyan na kami, apo. Kasanun nga dagiti agtrab-trabaho iti sa bali a lugar, anak ko. Day tangarod ti problema, nanang. Awanan ti biyahe. Iso asandan ang makaawid ka dagiti luglugar da. Na-lockdown dan iti ayanda, nanang. Ay sos, kasanun nga itay asawa di anak ni Nanam Amarcia di talaod. Agkon construction kano iti Manila. Ay di pa ikat saan na makaawidan. Talaga saanan, nanang. Kalaat na iti napasamak. Awanan ti mapalubusan nga agbiyahe kan rumwar. Ada ka no tulong nga ito ti barangay kada tayo. Relief goods para kadagiti lumugar. Ay, unay-unay ito napasamak anak ko.
nagbakbak akon, ngam italaang mapasabak ti kastoy. Kat tinakabutbutang, nalaka makaakar kan makapatay gayam day ta ako bed akong kunada. Nanang, ag face mask amin a tao. Kan tunggal aga po itirwar dagiti mapalubusan arumwar, masapol nga i-disinfect da amin nga inusar da naga po itirwar. Kan agdigos da, sakbay ang makilangan da kadagiti kabalay da. Ha, kasta ka di anak ko. Nanang, nang runa dagiti adda senior citizen akabalay da kan ububing. Iso da ngamin tinalaka ang makaptan ti virus. Ay, nasaysaya at nga rood no agyantay latan dito'y balay, anak ko. Naimbaglaang ta nakagatang kan kadagiti kasapulan tayo dito'y balay, sakbay ang nag-lockdown. Nasaysaya atan din nakasagana, nanang. Basta kararag tayo iti na Marso asa apay kumata isalakan na tayo iti daytoy a pandemya. Ha? Nay, anya day dyan na nabtuog, anak ko. Diyak ka mo, nanang. Mabitlaang tayo nakitaan. Diyos ko! Tatang! Andiyan na pasama ka na kayo! Tatang! Napalalo ti danag ko, apaman ang nakitak ti amak ang nakadasay iti swelo manang Emi. Agtigtigargar gapo iti nakaro abara na. Sakot agbulbuligaw-gaw pa'y dagiti matana. Uray ni nanang, kasta unay tilagaw na, apaman ang nakita na tilangan ni tatang. Dagos kami ang nagkidaw iti tulong kadagiti opisyal ti barangay, kan dagiti otoridad nga agbambantay iti lugar mi iti daydi akanito. Gaputa kang itingitan ti pandemya idi, saan da kami a pinalubusan asimurot iti pannakaipan ni tatang iti ospital. Nabati kami iti inak iti balay, kat kalpasan ti sumagmamano nga oras, nagsubli dagiti otoridad, kat impakaamuda nga awanen day di tatang, gapo tanakaptan iti COVID-19. Tipay nasakit manang, saan min ang nakita pa'y day di tatang. Tagapo kadagiti paganurutan ang naipaulog idi. No saan ang makremate, maitabon adagos dagiti minatay, nga iso tinapasamak iti day di tatang. Gaputawan mata si Dag a krematori iti lugar mi ija Ilocos Sur. Dagos nga intabon dagiti otoridad day di amak. Kat tilaangan kakaisuna apakalaglagipan mi. Kat titalo aladawan kan may sa video anaala babaan iti cellphone. Nakwarantin kami pa'y iti lasod ti 10 ket 4 nga aldaw manang. Tilaangan pagyamanan mi iti namarswa. Agpada kami a negative kaninanang iti swab test. Iso nga apaman analpas ti 10 ket 4 nga aldaw, kaya rigan mi tinawayawayaan. Ngam saan mi anasarungkaran adagos, tinangitanumanda iti daydi amak. Naurnos mi matlaangan ti tanem na kalpasan ti makatawan, idi medyo limmo kayan ti sitwasyon. Tilaangan Diyos, kan tinas na ban akararag, tinagbalin asadag mi nga agina, kadagidi akanito. Iso nga aging gaita, makunak asadiwa pailaang ti saem, nga intunda kada kami tinapasaran tayo a pandemya. Nimot Tito Paul, nakaawid laengan apaman ana ipalubosan ti flight dagiti eroplano. Katkas kada kami iti inak,
Nakarumatla ang tiladingit na, gapu iti kaawanan day di tatang. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, mariknak ti saem, arimusing iti barukong mo. Takinapudno na pagayam ko, napasarakmet ti kasta, gapu iti pandemya. Amok no kasano kasakit ti rumbang asarangten iti kasta akanito. Nang runa no tinapukaw, kat napatag-unay aparte ti biyag tayo. Kaskan ka, ti matla ang Diyos, kan tinasnaban a panagkararag tinagbalin asadag mi asang kapamilya, idinapasaran mi ti kas itinapasaram. Daytoy laangan ti makunak, kat agyamanak no maadaptar mo. Panunutan nyo laangan nga agina, anaragsakan tinagawan nga ipatpatagyo, itidan na tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. From Josephine Jose, Tisubol, Asinggan, Pangasinan. Kodamon, Galang, Melis family from Virginia, Kodamon, ti UK. Asawa ki Hong Kong ni Agustina Panisigan Kogasi from Yatski. Makablaawan nila kay ko ani Jim Lawrence, Mama Remy, kakabsat ko ada Kidlin, Kid Ann, nga adda ija Australia, anak ko ada Fei kan Yanyan, ti Bantay, Solana, Cagayan. Shout out kada Oliver Rimando, Daisy Bondok, Virgilio Salem, Corazon Balaan, Aaron Matias, kan Sherry Eday. Shout out pa kan ni Claire dito'y Singapore from Christine. Makablaawan, dagiti Eagles Europe region from Ate Sandy Acosta, ti Rome, Italy. Lagadon family, Enrico Dombrigue family, kan happy graduation iti kakaiso ng anak ko from Mary Grace Enrico. Takang family ti Kalinawan Norte, Valdez family di Takalungwan, kan ni Darling Jensen, kan Passion family di ta Andrayan from Mary Jane Takang. Prado family iti Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Advance happy wedding to my son Debet Nieveras and my daughter-in-law Christine Ellen Pasio ti Luna La Union from Nida Nieveras. Makablaawan ni Madam Chona, Karen Ruth, Mary Joy, Sally, Nicole, Clarice, Jolens, kastamot ni Marige, Helen, Madam Nora, Leia kan Maylin, iti Kaba District Hospital, Kaba, La Union. Shout out kani Diane K. kan Carla Jessica Rolyoda ti San Juan, La Union. Mother ko ani Nora Marion di Alamino City, Pangasinan from Mary Jane Asia. Kumarik ani Jonah Booking Martinez from Carolina Villanueva, Manangan ti Doha, Qatar. Concepcion kan Asitura family, kastamot Dalin, Macleo, Marzen, Nanay Sosima kan
Tisay Comerista from Angelo Asitura Concepcion, Tidagupan City, Pangasinan. Makablaawan ni Inang Sharon Aquino ti Villa Leonora Bugay kantatang Raymond Aquino from Nubilin, Taberna. Baroga family, kasamot ni Mama Nora kan Papa Jerry from Jessica Baroga, ti San Carlos Mariveles, Bataan. Mundo Taberna kan Alejo family from Leniki Alejo. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Lorena kan Jimmy Silva, iti Ibiza, Spain, ni Rai, Cherry, Manuel, Fabrian, apok ada Edward, Samantha kan Eli Bautista, di Binalunan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jomar. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Jomar at Tagala Union. Ubingak pa'y manang mga gakon da iti adrama iti radyo, gaputa da ito iti maysa a pagliwliwaan mi. Tidumngag kadagiti agduduma pakasaritaan, wenno padas dagiti naayat amang tartarabay. Kat maragsakan tanabiro kak ti YouTube channel yo, nga isuitan ti pakadengdenggak iti daytoy a programa. Naawis akmat anang ipatulod iti padas kumanang, barang mapili mo ta maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak anaayat adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya. Jomar, anya man dagiti anak awaran. Mamin ano aya nga ibagakken ka atunggal ada aramidam diti salas ket ipaknim dagiti inaramat mo. Pasensya kayong tatang, saan nabali, tadandanikon malpas da ito'y aramidag. Kanayon nga darason mo. Amo mo ti jak kayat saan ka di? Uwan tatang, tsak pa'y nga minalpas da ito'y project medyo pagadalan. Nita, agrason ka pailan. Basta idalimanag mo dagiti saan mon nga usaran. Makauma ka kasarsarita. Tatang, Jak kayat nga da makita ka waradita ah. No saan makaraman ka kanya? uwan tatang. Jomar anak, pasensya amon di tatang mo. Amumot anapudot ti ulo na no kas di anabanog anaggapo iti talon. Maawatak nanang, namapaya ka na nga gong ungot. Amumot ti ugali ti amam, managpupudot. Basit labanag pagpupudutan na. Uwan nga rod nanang, kasla ka na yun ama ditar aramidag. Di mo panunutan day ta anak ko. Maawatam ko man ni tatang mo. Kasla sana ka napatag ka ni tatang. Apay nga dagiti daddo mga ubi nga kas kanyak. Nagsisingpot mo ti tatang da. Nasingpot mo't ni tatang mo anak ko. Kan ipatpatag na kaunay. Iso adi mo ikan iti kay papanan ti kas di nga aramid na. Naskan a mairwam kan anak ko. Nagrigat mo't ngamin nanang. Basta, ada aklaang dito'y para kan ka, Jomar. Agbaliw tumatlaang ni tatang mo. Sapay ko mananang. Mabutbutingak pa yung kankwana. Panagriknak. Basta makita nak. Kanay na pumudot ti ulo na. Ala, di mon panunutan day ta. Ingka maturugan. Masapa ka pa'y amapan iji pagadalan inton bigat. Un nanang. Ayan dyan anak mo. Napanan iji pagadalan. Arman, saya atom kumamot ti panakisaritam iti anak ta.
Sana kasta ka na yun ka makaungat. Kasano kat aramidan na matijak kayat? Kas di talaga, taubing pay ni Jomar. Agyaman takit di ta nasingpot ti anak ta, ken nagagat nga agadal. Masapul na ti panarabay, saan apuro unget. Ngam Melinda, nas ka na masuruan ta anak ta. Sana puro panangay-ayo. Wen, nga maalamot na ita itinasaya at apan narita, saan apuro inuunget. Isa dumakdakkel ti ulo di anak ta kat, takanayon mo panuynuyan. Kanayon mo ngay sakit. Saan mo takasta? Kayat ko lang anaanayas ti amin kada tayo a pamilya. Kasano agbalin na naanayas ti amin, no kasta mo ti arami di anak mo. Itataubing pa'y, naskan ama disiplinaan na imbag. Ti masapul na kat panarabay ti ama. Apay, anya ay ti panagkunam tar aramidak. Saan na panarabay ti ama dayjay? Saan apan narabay ti kanayon apan nagungunget, Arman? Ang mga no sabali ti pangipapanan ti anak ta, kat makapanunot pa'y iti saan anasayaat. Para kan kuha na matlang tar aramidak. Padhasin na tagaramid iti jak kayat na nakarkaro ang makaraman kanyak dayjay nga ubing. Maandayon Melinda, ayan ni Jomar. Inayabak itayan, adalar aramidan na iti kwarto na. Anya? Un-unain na pa jar aramidan nangam to umay mangan? Pagururayan nakit din ti grasya? Di ka kadimanan agong unget, umayan dayjay. Jomar! Jomar! Umaya kong tatang! Saan aya nga inayaban na kanina ng mga umay mangan? Apay nakabaybayag ka? Inornos ko pa yung amindag iti gamit ko, tatang. Un-unaim kat daytan? Daka sa pagururayan ti grasya. Arman Huston, at dala nga rudan ta anak mo. Alakit din, mangantayon. Jomar, agtugaw kan anak ko. Sumango kan iti lamisaan. Nanang, Pagkung ungutan nakit din iti sangwanan ti grasya. pasensya kayong tatang. Saan na maulit? Rumbang lang. Kasta ti kababalin ti amak man ng Emmy. Kanayon anapudot ti ulo na. Kanayon ang makaungunget. No jak mariro, adak pay lang iti grade 5, idinapuutak akas jayan ti aramid ni tatang. Kanayon nak nga ungtan, uray kadagiti babasit la ang abanag apag kamalyak. Katjak maawatan no dadduma, no apay akas jay ti ugali na. Mabutengak paikit din tunggal makitkita. Taamangan kunak no tagidaksen namanen ti aramidak. Panagriknak, kat awan apulos ti inaramid ko anasayaat iti imatang na. Kanayon met abagbagaan ni nanang. Ngamwagas kano dayjay ti panang disiplina na kanyak. Banag at talaga adyak maawatan. Agingga iti dimano nak iti high school. Di taanadlaw ko, akasla ad dapay akimaro ti kasjay nga ugali ni tatang ko. Jomar, anya klase ti grado daytoy? Saan ka kading agad adal na imbag? Agad adalak mo't anaimbag, tatang. Ngam talaga anarikat namin dagiti daduma subject mi. Puro ka manen rason. Kaano kading agbalin ka nagagat iti panagadal mo? Agad adalak mo't anaimbag, tatang.
Saan ko ang makita dayta kadagiti gradom? Anya ayatar aramidam iti pagadalan. Tatang, Saya atom ti panagadal mo, Jomar. Saan nakapang namnamaan? Kaya't ko ti resulta. uun tatang, agagatakon nga gadal. Diyak kayat ti pasig asao. Aramidam. Kaya't ko nga da pagbaliwan dagiti gradom inton sumarunong ay pakitam kanyak. Uun tatang, aramidak ti amin tapno matungpal ti pagayatan nyo. Rumbang laeng. Tapno damat ganas mi kan ni nanang maamang papaadal kan ka. Pag may saka nga anak mi, iso ang masapol nga ipakitam ka da kami asaan ang masayang tigastos ken bannog mi amang papaadal kan ka. Nawatam! Naawatak tatang, pasensya kayon. Saya atom man ti pandangan mo si ka, Jomar. Anya dagita maragmag di talamisaan. Sige dalusak tatang. Mabalin ka di Arman. Madamdaman to daytan. Sige, mangan kalata anak ko. Bay amtap na muna tinasayaat. Apay ay alapdam itaramiden na. Ngamang-mangan pa'y ti anak mo. Mamin ano mo't lang aramiden na daytan aya. Di ka man makibibiyang si Kamilinda. Bayan yun nanang. Total, nalpasak mo ten anangan. Anya, katno karugrugim pa'y laeng amangan anak ko. O dayta ka man na ako nak Melinda. Iso anatangkan ti ulo dayta anak mo kat. Ken iso adinak ipangpangag. Gaputa ka na yun mo apanuynuyan. Makapaawan ganas kayo amangan. Ne, papanamon ngay. Inakla maturugan. Napukaw ti ganas ko amangan. Pasensya kayo nanang. Pati da kayo. Nairaman ngayon nung tan ni tatang. Agpasensya ka lako man anak ko. Pasensya mo ni tatang mo. Apay akas ni tatang. Manipod kaubing ko. Kanayin latan ng tanak. Oray kadagiti babasid la abanag. Asaan mo tamako na makapaungat? Agbaliw tumatlaang ni tatang mo anak ko. Kasladyak kabalanan nanang. Kayat kundi pumanaw dito balay. Diyak kayatan dito'y. Ay, saan na anak ko? Di ka agpanunot ti kasta. Amok nga agbalbaliw tumatlaang ni tatang mo. Ngam kaano pa'y nanang? Manipod kaubing ko. Enuroray kundi pa nagbaliw ni tatang. Ngam maging kaita. Isulat tataramid na. Kaslakim maro pa'y ngarod. Amok asaan anaing kalintagan, tikas di awagas ti kunana apan ng disiplina na kan kaanak ko. Iso daw dawatak ti at-atid dugpay apan nakaawat mo iti amam. Araramidak mo't day tananang. Ngamjak may karino aging kat ka na may turak ti kasting aramidan ni tatang. Ipagpagapumla ko makanya kun anak ko. Ikanta pa'y ti tsansa ni tatang mong agbalbaliw. Kat amok adumtang to day taka nito. Agkararag ta iti Diyos. Asapay kumatalawlawagan na ti panunot ti amam. Itaman pa'y anak kapasyar kapok. Kanapay akas na tilangam. Nakalidliday ka ba, tapok? Dituyak pa'y kung mga agpalabas iti oras apong. Diyak pa'y kay tagawid iti balay mi. Apay, apok. Anda ka di sana nasaya at napasama ki balayaw. Apong,
Ay, amo kon. Ni tatang mo manan ti makagapaw. Apay, anya ti naramid kan ka ni tatang mo. Kasmatlay ti sigod apong. Kanayon nga gungungat. Hurawan kas iskan na banag pagungungtan na. Pati ni nanang may ramraman. Talaga garoon nga awan nagbaliwan ti amam. Di ko na naawagas na daita pa ng disiplina na ken ka. Hay, jak mamate. Nalabos mo't, tay sumot agar-aramid iti banag apangguraam ken kuana. Apong, Amo ka natulnog ken nasingpat ka nga ubeng. Naimbag nga roon tasan ka nagrebelde ka po iti kasjay nga ugali ti amam. ipagpagapok ti amin kan ni nanang apong. Patpat ga kunay ni nanang. Kat nasakit para kanya ka makitkitak ti panagsakripisyo na. Tapno agtalinad na simpati pamilyami. Dayawag ti kasta ka babalinti na mapok. Amo nga iso ti malaam. Iso anasingpat kamat nga ubeng. Aginggat ka baulak nga ibturan ti amin apong. Aramidak. Gapuman lang kan ni nanang. Ipagpagapuklaangan iti inak ti amin manang Emmy. Iso nga inibturak ti amin nga aramidan kanyak ti amak. Naglabas ti mano atawan, aging ga iti nakagtengakon iti kolehyo manang. Ngam uray no adun atawan ti naglabas, awan apulos ti nakitak apa nagbalbaliw ti amak. Ngam ti inak, saan apulos anapukawan iti namnama nga agbalbaliw to ni tatang. Jak pagarupan manang, nga aging ga iti nagkolehyo akon, kat kasjay pailaang ti aramid ti amak. Kanayon naklata nga ungtan, mairamraman pa yan ni nanang. Kat dayjay nga aramid ni tatang ti makagapo, no apay ajak kayat ti agtalinaed, iti balay mi. Anak, sa dino ti ayan mo, rabiin, apay adi ka pa'y laagawid. Adak di ti balay ti gayem ko nanang. Ngam agawid akmutten. Darasem ti agawid anak ko, ang mga no agunget tumanan ni tatang mo. Wan nanang, agawid akon. Di ka nagbaybayag, aganad ka iti panagawid mo. Wan nanang, agteksak no dandan niya akon makadanon di tabalay. Sige, urayak ti text mo. Darasem, ang mga numakariing ni tatang mo, kat maamuan na adi ka pala nakaawid. Wan nanang, pasensya kayon. Sana balit agawid akon. Sige anak ko, urayan ka. Anak, narabyan ka manan anagawid. Ikagagarak namin ti saan na agawid ang masapa nanang. Apayaya anak ko. Diyak kaya ta makita, kan makalangan ni tatang. Kanayon tumod lang agungot kanyak. Nakarkaro nga agungot no kasta ti araramidem anak ko.
Liklikam ko malaang ng dagiti banag apakaungtam ka ni tatang mo. Nabanugak kami na namang paspasensya ka ni tatang, nanang. Pakawanindak. Ngam numabalin. Kaya't kunti pumanaw diti balay tayo. Day tati di mo aramidan anak ko. Indak kalamon ti kasta akababalin ti amam. Itaka di pa ya sumuko ka. Day takot nga ron, nanang. Sipod kaubing ko. Jack pulos na rik na ti kinapatid ko ni tatang. Panagrik-nak at kasla sa anak nga anak iti kasting aramidan na kanyak sipod kaubing ko. Anak ko. Adda ako niti husto nga edad, nanang. Ngumapay nga aging gaita. Katawan na pulos ti marik na kapanagbalbaliw ni tatang. Kaslak labasit nga ubing no tratuan nak. Lakayan ni tatang mo. Papanan na aya. No din to makaamiris. Katagbaliw. Nauma ako na agururay, nanang. Nauma ako namang namnama nga agbalbaliw pa'y ni tatang. At orasan. Apay nga italang nga nakawit ka. Pasensya kayong tatang. Kanayon latan nga darason mo tunggal maladaw ka nga agawid. Talagasaan ka nga agnaknakam. Tatang, nagpakadakmot ka ni nanang. Awan baby ang kuno nagpakada ka iti inam. Basta ti kayat ko, agawid ka iti umno nga oras. Anak, sumurot ka pa'y laang iti silid mo. Saan ka man makibiyang dito'y Melinda? Kaya't kulaang disiplinahan to'y nalaing nga anak mo. Kasano ajak makibiyang? Kanayon latan akas na ti aramid mo. Manipod ubing ni Jomar. Kanayon mo nga ungtan. Di mo pa'y amo ti agsao iti naalumamay. Agtal na ka, Melinda. Amom ka di. No apay akanayon amarabyan nga agawid day ta anak mo. Kaputalik-liklikan na ka. Gaputatunggal makitam. Kanayon ka nga agungungat akas laawan inaramid na anasayaat. Nanang. Isong agbalbaliw kan. Dumawat ka iti pamakawan ka ni Jomar. Anya! Sak nga aman natin dumawat kenkwa na iti pamakawan. Awan ti madi nga inaramid ko. Kaya't kulang dumakala disiplinado. Tatang! Arman! Diyos ko! Diyos ko! Arman! Ano tinapasabakad ka? Nanang! Arman! Nanang, ipantayo nito ospital ni tatang. Inakagkid daw iti tulong. Nanang, kumusta ni tatang? Naatake ti amam anak ko. Isumutla ka dagiti naglabas nga aldaw. At dadagiti ka nito ako na maululaw. Kunakmat nga agpa-doktor. Ngam agungat-mat. Awan ka no ti sakit na. Anya nga ita. Naimbaglaangan ta saan anakaro ti pan nakaatake na. Basol ko, nanang. Siyak ti makagapo na ape anaatake ni tatang. No, Jack ko mapinagura. Saan ko napasamak ti kastoy? Saan mo apabasulan ti bagim anak ko? Awan mangayat iti napasamak iti amam. Nanang? Di ka agdanag anak ko. Agyaman tayo ket iti Diyos. Ta saan anak karo ti pan nakaatake na. Nanang, kumusta ni tatang? Di ako nagsubli di ospital.
Taamangan no makaungot no makita nak. At adan asaan sayati mapasamak kan kwa na. Nasaya atan ti kasasaad ti amam anak ko. Kuna ti doktor ang mabalin nan ti rumwar iti ospital inton bigat. Nasayat nga rin no kasta nanang. Dito'y langan balay nga agpaimbag. Madanaga nak. Ang mga no kagura nak gapo iti napasamak kan kwa na. Anya ko maaga po akagura na kaanak ko. Amo namot no anya ti makagapo no apay ana atake. Isu nga awan ti rumbang apabasulin na. Sapay ko mga runta di nakagura nanang. Kaya't ko atari patuan ni tatang ita. Takas jay ti kasasaad na. Kat pasensya kayo nanang. No dadagidi ka nito aginurak ni tatang. Maawatan ka anak ko. Makitak mo't no kasano ti kinapatag ni tatang mo ken ka. Tinapatag kat saan ka nagimula iti sakit tinakam ken kwa na. Saan to mapasamak day tananang? Ipatpatag kayo unay ken ni tatang. Nakaturog ni tatang. Ibatiklatan dito lamisanti kanan na. Ninanang ton timang pakankan kwa na, ta nakaturog pa imat. Kan, amang ano agungat na makita nak dito'y silid na. Rumara kon, amang ano makariing pa'y. Jomar, Nakariingan ni tatang. sa dino ti papanam. Umasitag ka dito eh. Anda ka di pa'y kasapulan nyo tatang. Imay ko lang inyag ti ka ninyo. Apay, akas laliklik anak. Jak pa'y napuutan, anapan kay di ospital. Bayat nga daak ijay. Pasensya kayong tatang. Likliklikak nga na makita dak. Tamang ano agungot kayo manen. Kat amang ano nakarkaro pa iti mapasamak kada kayo. Anak ko, naimbaga kon. Awanan ti rumbang apagdanagam. Kan basol kumutlang, no apaya napasamak kanyak ti kasyay. Saan tatang? Basol ko. No saan nagapo kanyak? Saan kayo kumaan na atake? Awan ti basol mo, anak ko. Jomar, anak. Pakawanan na ko makadagiti inaramit ko. Manipod kaubing mo. Saan arumbang akas ti awagas ti panang disiplina ken ka. Amo ka nasingpot ka nga anak. Tatang? Jak pulos na puutan asinong batan na no kasya nga ungetak. Amok nga dagoray ti kaunggam. Iso nga agkid-kid-dawak iti pamakawan. Kat sapay la kuma, tamapakawan na, anak ko. Awan ti rumbang ngay dawatan nyo iti pamakawan tatang. Siyak ti rumbang agkid daw kada kayo iti pamakawan. Gaputa, lima dagi mura kada kayo. Ngam amo ti Diyos no kasano ti kinapatagyo kanyak tatang. Pakawanan dak kumamat. Mga barwanan tayo manen, anak. Katsapay la kuma. Taipaayan nakpay ti Diyos itaatidog apa nagbiag. Tapno masulnitak ti amin ang nagkurangak kan ka.
Nanang, tatang, umadanin ti graduation ko. Ay na, maragsakan kami ni tatang mo anak ko. Wen, anak ko. Mangrugin amaton uy mo dagiti arapaap mo iti biag. Isagot ko dahito abaligi kada kayo, tatang. Nanang, no saan nagapu iti ado a sakripisyo kanyak? Nalabit, saan ko magunod dahito abaligik? Responsibilidad mi ni tatang mo apagadalan da ka anak ko. Ngam saan mo a responsibilidad ti agsubad iti inaramid mi. Naragsak kami numapasaya at mo ti masakbayam. Talagang aramidak dayta, nanang, tatang. Takayat kayo ngay paayan iti narangaya pa nagbiag. Isakid daw kakanayon dak ko matarabayan. Tapno magunod ko dagiti arapaap ko. Ken dagiti arapaap ko para kada kayo adadakkel ko. Namnamaam akanayon kami ang nakasuportaken ka anak ko. Kat itapay laeng, kablaawan da kan anak ko. Happy graduation, Jomar. Agyaman ak tatang. Agyaman ak nanang. Agyaman ak kada kayo. Nadanon ti panagturpos ko iti kolehyo. Kat kasta unay ti ragsak ko, kastamoten dagiti naganak ko manang Emmy. Namin pinsan alinipat mi dagiti saan anasaya at apagteng iti napalabas. Nakaiturong itan ti imatang mi iti masakbayan. Katnam na maag at tarabayan nak ti Diyos, tapno agbalinak a successful iti kurso nga inlepas ko. Kat maipaay ko ti amin at tarigagay ko para kadatatang kananang. Nupay adda ti maod a sakit tinakam ko iti kalabas, pagyamyamanak mat dagidi a pasamak, tano saan agapo iti panang disiplina ni tatang kanyak, a mga no awanak ita iti ayan ko. Isu nga utang ko ti amin kadagiti dadakkel ko. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Jomar. Pagayam ko a Jomar, umunay ti amin, kablaawan ka iti panagturpos mo. Maysa ka apagulidanan nga anak. Gaputa iti likodan dagiti inararamid ti amam, manipod kinaubing mo, nagtalinaed ka na respeto ken natudyo nga anak kadagiti dadakkel mo. Kat gapu iti dayta kababalin mo, nasupapakan ka, kat nananamam itan ti baligi ti kinasingpat mo nga anak. Mamati ka nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Nang runa dagiti agtutubo, ano maminsan, kat saan da maawatan no apay anaingat kadakwada dagiti dadakkel da. Sapay kumata manayon ti kinaragsak ti pamilyayo pagayam ko, kat agbalin ka successful iti kurso nga inggraduar mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubo. Liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danay
tibiyag. Awan malabsan. Ilingad naklata ko man itinagan a JR, tubo akti Nueva Ecija, ngam ita kat adda akon dito'y tawi-tawi. Kailokwan tinagtauda ka lugar ije Nueva Ecija manang. Iso dinakkelak ti dumdumngag kadagiti drama ama ipatpatangatang iti Iloco nga istasyon ti radyo. Kat daytoy ti maysa akadenggak idi. Gapo iti nagbali na padas ko, napugsat ti panakaigumon ko iti daytoy a drama. Ngam iti kaadakon dito'y tawi-tawi, nasarakak to YouTube channel yo nga isuitan ti pagdengdenggak. Aklunak manang at ikang runaan anak kaagaw iti atensyon ko, kat ti pakasaritaan dagiti naalilaw iti balikog nga ideolohiya. Pudno nga minunay dagiti na itampo ka pakasaritaan da dito'y channel yo. Sapay la ko mga rudmanang, tamapili mo't amay drama to'y padas ko. Tamamati ak unay, apakaagsawan da ito'y itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti nakulaapan paylaeng ti panunot da. Adda manin dagiti lalaki ang nakapaltog kakagayam ni tatang. Masansanan niyo may daliti balay mi. Anya nga tati pagsasaritaan da kada tatang. Ha? Tiyakmat kay tagmarang mangitayan da. Nga ura adda dita dagiti dadakkel ko. Tanakababayin. Kan may sa. San arumba nga makisampita wakit saritaan dagiti natatangan. Iso dito yaklatan. Madamdama akton nga umasidag ka dagiti dadakkel ko. Saan la basta gagayem mi ka ni tatang mo, dagiti nagtagipaltog alalaki nga ibagbag ang anak ko. Kakadwa mi at talaga ida, kagrupo mi. Ha? Kagrupo yo? Uwan anak ko, agkakadwa kami iti may sa nga ideolohiya. Agkakabsat kami iti panirigan. Kang runaan ti amin, sang-sang kamaysa kami amang ilaban iti karbengan dagiti babasit kan mailupit-lupit nga umili. Ngam apay nga dapaltog da. Kan oray ni tatang, nasiputak iti na minsan nga dadaldalusan na paltog. Ha? Iso ka din nga damot la paltog ni tatang. JR anak, ubing ka pa'y unay. Ado pa iti banag adi mo maawatan. Iso pa nga asim, tadi kalat ako managtagtagare. Aguli magkalatan, takas iti nakunakon. Ado pa iti di mo maawatan. Ngam ka sana maawatak ti amin, no di mo't sungbatan dagiti sa lutsut ko, nanang. JR anak. Kaya't ka maawatan ti amin, nanang. Iso ngagdamdamagak. Iso asanda kumakaungat mga siyo. Kaya't ko lang nga maawatan ti amin. Nariigat pa'y lang nga ilawlawag kan ka ti amin, anak ko. Tanaganus pa'y lang ti panunot mo. Saanan, nanang? Amo kunti mapaspasamak. Amo akalkalabanan datatang dagiti soldado. Ha? Iso asong batan nyo kumadagiti sa lutsut ko. Tapno maawatak ti amin. Kasayaatan mo't lang nasong batam na anyaman ti saludsodan ni JR. Nga maawatan na nga tantikas diyan na ganus pa'y laang nga edad na. Saan nga agdamag da ijay no di na maawatan dagiti mapaspasamag. Pedreng.
Kadauyan nga ibagbaga ti kaadwan, ano ang damag dagiti ubeng. Masapol asumbatan, tapno malawlawagan da itan niya manakayat da maamuan. Ay, Iso ano ang damag ni JR, ibagam tagpaisaw. Nasaysaya atan nga ubing pailaan, amunan noan niya ti ideolohiya nga ilablaban tayaw. Tapa man na magteng na titawon na sa nga polo katdwa. Mangrugi matan nga agsanay tapno agbali na kameng tayaw. sige, matungpal day takayat mo ang mapasamak, Pidreng. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwa tayaw. Nang runa dagiti commander, no maamuanda nga itapay lang nga agtawon iti walo ti anak ta. Kat sansanayan tan nga agbalin to akas kada tayo. Maragsakan talakit de, solidad. Anya kami ti lablaban ti grupo ya kaya't yu ako mapangakto, nanang. Ti grupo tayo, ti mangilablaban iti karbangan dagiti umili, kontra kadagiti abusado a kapitalista anak ko. Kadagiti mangiruruman a nakapwesto iti gobyerno. Nanang, Itapay laeng JR, masapul a maamuamon ti amin, maipapan iti grupo a nakaikapangan mi iti amam. Kastamutan kan ni manong mo. adan do matan paltog ko, nanang. Ay, tapno adan to aramatem amang salaknib kadagiti mairuruman. Sige, nanang, kaya't ko dayta. Salaknibak to dagiti may lupit-lupit. Diyak ngamin kaya't nga agbaligi dagiti managdaktakas. Rumbang laeng JR. Iso nga itapay laeng, masapol ang mairwam kan iti kas, iti ar-aramiden may kan ni tatang mo. Dayta ti agpayso manang Emmy. Nang rugi ti panagbalin ko akamang ti makakanigid a grupo, sipod pa'y kaubing ko. Agsipod ta ti sibubukal a pamilya, kat addaan iti naunag a koneksyon iti dayta a grupo. Impagarup ko iti damo no ti igam, wano paltog ti ama ken kabsat ko, kat pang salaknibda iti pamilyami, wano pang salaknibda kanyak. Ngam saan, taagpaigayam kadagiti kadaraan a soldado nga iso ti kangrunaan nga intanem da iti isip ko a kabusor. Iti edad ko asang 15 manang simurot akon iti gerilyang hukbong bayan tapno tong palag ti sinapataak iti grupo. Day tamot la ti makagapo no apay nga awan adal kumanang. Takas iti nakonakon, nang rugi pa'y iti kinaubing ko ti panagbalin ti sibubukal a pamilyak, akamang ti makakanigid a grupo. Iti susurot ko iti gerilyang hukbong bayan iti kabambantayan, na amamok ni Lenlen. May sa kolehyala manipod syudad ti Manila. Nadlaw ko ang nasirib ni Lenlen. Malaksid iti dayta, napintas pa'y ken naturad. Iso na laos ti panangidayaw ko kankwana, taga po iti kinaturad na, ad-adda pinili natin agbalin aparte ti grupo, iti laksid ti kaadda ti kabailanda iti biyag. Nagbalin kami nga rod anasingad kanilenlen, manang Emmy.
Oh, apay di ka matlag taga rin, JR. Basa mo na ati pagpabasak ka. Kuha nga min, Lenlen. Amukon, di mo amo tagbasa? Talaga saan? Sa anak nga min na nakaadal. Saan nakaskin ka? Madlawa di adal ka. Nasirib. Kang ronante amin, naturad ka. Pag ko na ama naturadak. No saan ka naturad? Awan ka kumayta dito'y kabambantayan. Nang runak at madlaw iti langam nga da kabailan ti pamilyam. Adda bukod tayo arason, no apay nga adda tayo ita dito, JR. Sa bagay, gusto ka dita, Lenlen. Siyak, adda ak dito'y. Namalaksin ni awan adal ko. O bingak pa'y langan. Kamangan da ito a grupo ti si bubukol a pamilyak. Kastagayam. Wen, Lenlen, da ito tagpaiso. Isa maawatan na kuma, no diya ka mo tagbasa. Maawatan ka, apay kit dinasaan. Iso di kagdanag, siyak ti mangisurukan ka. Ha? Agpaiso, Lenlen? Wen, JR. Masapo la makasursuro ka nga agbasa kan agsurat, tamaaramat mo dayta para iti ilablaban tayo nga ideolohiya. Agyaman ak no maanusan na nga isuro, Lenlen. Apay kit dinasaan, nasingad tay titunggal maysa. Katangay siyak tinakaadal nga uray kaskasano, masapol nga rod nga ibinglay ko tinaadal ko kada kayo kakadwak. Nang runakan ka, JR. Nadaras ka nakasursuro, JR. Do alawas pa lang ngay sursuro ko ngagsurat kan agbasa. Ita, makunak ang nalaingkan. Saan mo, Lenlen? Saan man, JR? Talaga nalaingkan nga agsurat kan agbasa. Isa maragsakan na kunay, ta saan anasayang ti panangisurukan ka. Agyaman akan ka, Lenlen. Mabayinak namin na saan na makasursuro. Tadikat masayang ti oras mo. Iso ngayon ka gumakti nakasursuro. Ita, uray naman ko na abasitla ang tiyamom. Mamati ak maaramat mo dayta nang runa iti misyon tayo. Katsikati makagapu, Lenlen. Agyaman akmanin kan ka. Awan anyaman na ko nakmat. Sapay la ko ma. Ta saan adi talaang nga agpatinggat yamin. Ika gumamama na yun ang dagiti na isurukan ka. Di kagdanag. Alaga akas ta teramidak, Lenlen. Sige panawan ka pa'y laang dito ay. Mabit lang, Lenlen. Oh, abay JR. Ada ka di pa ibagam kanyak? Awan? Awanin, Lenlen. No kasta nga rod, panawan ka pa'y laang dito ay. Nakapimpin ka sa talaga ni Lenlen. Saan nakla nga sinuruan na maadaan iti basit ni edukasyon? Sinuruan nakpay nga agayat. Kat bayat abo may bayag ti panagkat kadwami di ti bantay. Umad-adalam mat ni umad-adalam ti panagayat ko kuana. Isa ang masapol nga gurno nga kitikirat ti paginakam. Tap na maipod no kung tiriknak para kuana. Itantial daw at agi-uray ko. Awanin ti makalapad pa kanyak. Talagang ipudnok itan ti panagayat ko ni Lenlen. Ayan nga ta ni Lenlen. Itay pesap sa pulak ng jakot la makitan. Ada nga ta meeting da kadagiti komandara kakadwami diti kota. Awan mo tinaydanon kada kami nga damiti. Isa pa nagkunak. At dalangit aglawlaw ti kuta ni Lenlen. Sa pulak tapno makasaritak. Masapo lang maipudnukon kan kuha ti panagayat ko. Talaga adjakon mailimod pa'y tinalaw sa panagayat ko kan kuha na. Iso sa pulak.
Dahil dyan ni Lenlen. Kunak tumot nga dalang iti aglawlaw ti kuta tay ayatak. Asit gaktap no makasaritak. Masapul ang may pudnukon kan kuha na ti amin. Ada kalagayam di ti Lenlen. Itay pasap sa pulan ka. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga takas to itilangan ni Lenlen. Apay ang nakamot talang matlatan. Madlaw ka dagiti matana kaslad da kabutang nan. Lenlen, okay ka kadilaan? Lenlen. Apay nga saan nagsawa pulos? Anya nga tanti mapaspasamak kan kuha na. Apay ang nakamot talang matlatan ni Lenlen. Eksakto do alawas itan manipod nadlaw ko ti kalata pa nagbaliw ti tigtingnan ni Lenlen. Ngam iti naglabas nagmalam. Tiyak pulos nakita ni Lenlen. Ayan na nga ta. Apay ajak pulos nakita. Sa dino nga ta tinapanan na. Tangay nakaturugan dagiti kakadwami diti kuta. Masapol nga agtignayak. Ikagumaka sa pulan ni Lenlen. Masapul ang maamwak na niya ti mapaspasamak kan kuha na. Dandanin na sawar ko amin ni napasat ti kuta mi. Apay nga tangay. Anya day jay? Ang tao iti day taabanda. Amok na asino. Ang mga kabusor mat. Salag ita. Isong ore kasano. Maaninag ko taglawlaw. Tita ti pagtaodan tinangag ko itay ng asog. Dito yung nagpwesto. Asino nga babain iti sa lagabulan. Maaninag ko ti kada ti tao dita. Kasla dadakas nga aramidan na. Diyak lakit agbidot. Talaga sa balit aramidan ta asino man nga dadita. Agpaliwak lang dito eh. Masapul ang maamwak no anya ti mapaspasamak. Inananusak ti nagpaliiw iti daydi agundaway manang Emmy. Kat nalaos ti panakaklaat ko iti naimatangak. Maysa kadagiti commander mi tinaalingag ko anagasog. Kat tigapuna, gungundawayan na ni Lenlen. Kayat ko ti agtignay idi tapno matulungak ti babae nga ay ayatek. Akadagiti agundaway, kat madlaw nga awanan apulos ti gaway na. Kan kayarigan na pa yan nga awanan biyag na. Ngam awan ti maramidak manang, taamo ka sigurado amay sagmakak iti kanito, amakadlaw ti commander mi, nga adda aklagayam iti asideg amang palpaliiw iti kinaayop nga araramidan na. Kat ti adda nakaaling gagat manang, iso tinaduktalak, asaan lagayam nga agmay may sa ti commander ang nagpapas kanilenlen no di kat taluda.
Kalpasan ti kinaayop nga inaramid da, naalingag ko ti panggap da apan nang idispatcha ka ni Lenlen. Ngam tinang patibker iti pakinakam ko, iso tinangag ko apan nagasog kan panagpakaasi ni Lenlen. Si bibiyag paylaeng ti babae nga ay ayatek. Katangay nangag ko ti amin apanggap dagiti awanan bain. Nagbaligi ak anangakop iti kayarigan nan bangkay abagi ni Lenlen, manipod iti adalem met basit aderraas anang itin nagandakan kuana. Gapota kabisadok ti lugar nga ayan mi idi, diyako nagpangadwaan ng iturong ka ni Lenlen iti detachment dagiti soldado. Diyakon pinanunot pay nga ang mga noan niya ti mapasamak kada kami. Ta detachment kat nga rod dagiti imbilang mi akabusor ti nagkamangak. Ngem sungani tinamnamaek tinapasamak manang. Taapaman nakita na kami ti babae a soldado, kastuyan tinapasamak. Oh, day ti ula sa pangbalkot mo iti lamo-lamo akadwam. Oh. Agyaman ak unay. Santos, ano't mapaspasamak dito eh. Kasapulan dati tulong. Kapit lang. Madlaw kamang dagiti ti grupo nga ano pan tayo. Uwan, nga masapul dati tulong. Ala, siya kundi mang sakro iti babae. Masapol ang may sarag adagos iti quarters. Tapno mataming nga umuna. Sakbaya may panitikasit gan ng ospital. Siyak mo ti makaamo iti kadwana. Nalaos ti bannog na. Iso asigurado ang mabisin da ito'y. Nasken ang maasikaso da nga agpadpada. Itatanapakan ka nakainanakan, masapol mi ti statement mo. Lugar dagiti makanigid a grupo ti sakupan ti banbantayan ti detachment mi. Iso nga ibagam ti agpaiso. Kakadwayo ti grupo nga anupan mi, saan ka di? Jack Ilibak. Mamati ak nagsasao ka iti podno. Iso nga ita, kayat ko amaamuan noon niya tinapasamak iti kadwam a babae. Ginundawayan dagiti commander mi. Anya? Kadwami matlang iti grupo ni Lenlen. Taga syudad ti Manila. Ngam pinaboy dagiti kakadwami. Dagiti commander mi. Ala, isalaysay mo kanyak ti amin. Masapol amaamuan mi ti amin a detalye, tapno maaramid ti rumban. Ni Lenlen, ayan na. Di kagdanag, tamatamtaming ti gayem mo. Asikasuan da kayo. Medyo delikado ti kasasaad ti gayem mo. Ngam aramidan mi ti amin tapno maispal. Iso akayat ko nga ikarim kada kami. Anakasagana ka nga agbalin a saksi kontra kadagiti ko nam komanderyo anang gundaway iti gayem mo. Lenlen, lumaban ka. Di ka ko masumuko. Pangasim. Adak lang iti sibay mo. Saan ka panawan? Di ka agdanag tanatalgad Pudno nga data itatisidong dagiti bilang tayo akabusor. Yung panagriknak. Nataltalgad ta nga amang dito'y. Nga medyo kuta tayo. Ngayan dagiti nang idadanesken ka. Pakawanin na Lenlen. Tadi ka na tulungan na pulos. Awan tinaramidak. No di tinang saksi ti kinaayop nga inaramid akin ka.
di ka pulos na tulungan. Nawan man latip, naramidak, para kan ka. Diyak man na pulos. Anya ti mapaspasamak. Lanlen! Lanlen! Tulong! Tulungan na kami! Kumusta ang tigayam ko? Kumusta ni Lenlen? Pangaasim, ibagam kanyak na kumusta ni Lenlen. Anyan tinapasamak kan ko, ana. Lading itak. Ngam, saanan ang nakalasat tigayam mo? Anya? Nakaro nga min dagiti donor as sinagrap na. Malaksid iti napagtang na. Nakaro pa'y adunor ti sinagrap ti ulo na. Nalabit ana itupa iti bato idi ko nam nga intin nagda iti daraas ang nangalawang kankwana. Lenlen! Anyan tinapasamak kan ka? Una yan. Iti kastoy ang napasamak. Kasapulan mi ti si bubukal ako operasyon mo. Iti kasta, madusa dagiti nang idadanas iti gayem mo. Manamnama mi kaditi ka operasyon mo. Juan, magitinulong ka na kayo. Diyak langit dito lukasan na madusa dagiti nang idadanas ka ni Lenlen. Nas ka na madusa na. Nas ka nunay. Saan a kinabaalan ni Lenlen ti sinagrap naman ng Emmy, kat inlaylayon nan ti pimusay. May nga aldaw kalpasan a pimusay ni Lenlen, si mangpet iti detachment dagiti dadakkel na a naggapupay iti Manila. Napalalo ti panagsangit dagiti naganak na, kat kinid daw da kadagiti soldado, a maipaayan ko maiti hustisya ti ipupusay ti anak da. Iso nga uray pa'y napalalo ti buteng ko idi, nga amangan no subyandak dagiti commander mi anang idadanas ka ni Lenlen, inaramid ko nga inspirasyon ti panagarubos ti luwa dagiti naganak na, tapno agbalinak a testigo kontra iti kinaayop dagiti commander mi. Iti udi naman ng Emmy, saan man ana ibalod dagiti nang idadanas ka ni Lenlen, gapo iti agtultuloy a panagliblibas da, duamot kadakwada tinapapatay iti engkwentro kontra kadagiti militar. Siyakmat manang sa anak anabalod, no dikat impaayanak ti gobyerno iti gundaway ang mga barwanan, iso ana isarungak dito'y tawi-tawi, taagpapaayak kas tagaluto para kadagiti soldado. Agtawanak itan iti tanlupulo, kat addamoten bukod ko a pamilya, ngam addaak paylaeng iti sidong dagiti soldado. Nannanamag ti gundaway nga impaay ti gobyerno kadagiti kaskanyak, asigod akameng ti makakanigid a grupo a nakasagana a mga barwanan.
Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, JR. JR, pagayam ko, nasalimuot tinagbalin apadas mo. Nang runa ti paset, anakarik na ka iti ayat. Tatalagamot anakaaling gagat tinapagteng ti babae nga inayat mo. Ngamaan niya nga rod, talaga kasta. Tinapatag, naduktalam ti pudno nga awan tinasaya at nga itden dagiti makakanigid a grupo. No diket isuda pa'y ti sigurado amang isagmak kan mangdadael iti masakbayam. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Kan Gemma Frutas. Anak ko ada Cherry Mean kan Jennifer Cosme ije Laguna from Gigi Cosme. Shout out iti pamilyak di Tatublay Benguet from Del Tondo. Concepcion kan Asitura family. Happy birthday kan ni Mrs. Colleen Concepcion. Anak ko ada Macleo kan Marzen Concepcion from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City. Lakay ko ni Chester kan anak ko ada Lexi kan Sandy from Marical Gadiano. Alas family dito'y Tayog Pangasinan from Emma Alas. Lakay ko ani Reynaldo Jose, apok ada Giancarlo, ayan kan Daisy Jen ti Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Amin nakalugarak di Kaagaman Apari Cagayan. Alonso kan Maliaga family di Tulong Alakapan from Nestor Cuse Alamo ti Kaagaman Apari Cagayan. Makablaawan pa'y dagiti kakabsat ko dita Quezon Isabela, iso da Julie, Joseph, Willie Tongonan, Lerma Vuelta, kan Jerwin aka Angela, dita Paracelis Mountain Province from Jomar Gagasa Tongonan, ti Valenzuela City. Pascual Lagmay Pastor kan Gutierrez family, kan Bautista family dita Minosicuan San Quintin Pangasinan, kan Gutierrez family iti Prado Umingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Shout out iti Taberna Mundo kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Makablaawan ni Nanay Tessie Tatay Sami ti Patiki Santa Cruz Ilocos Sur kan anak ko ada Alia kan Yvonne nga with honors iti high school. Congratulations from Danley Orduna. Lakay ko ni Dante Velasquez, anak ko ada Francis Princess kan Marco iti Germany. Fiona May kan Rich May kan manugang ko. Kasamo ti Velasquez kan Basic family ti Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Makablaawan dagiti tropa kada Maricar, Eden, Harold, Robert, Justin, Angelo, Jerry, kastamot ni Dexter, Mika, Wenny, Kathleen Gurley kan Aprilin, ni Mama Marie kan Tatay Eduardo, ti San Mateo Isabela from Levi Jane Dakiwag. Garde family ti Tangadan San Quintin Abra from Rochelle, Mingala ti Hong Kong. Ketalyas family iti Patad, Sarat, kan Magistrado family ti Nagrebkan San Nicolas from Glaysa ti Sarat, Ilocos Norte. Kakabsat ko ada Mary Jane Belango kan Marizel Estrada ti Saudi Arabia from Antonio Bargado.
Makablawan pa ni Nanay Priscilla Cacho ti California. Kabsat ko ani Larry ti Ireland, kan Margie Cacho ti Spain, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Shout out pa kada Elvira Flores, Marical Gadiano, kan Marina Sarmiento. Anak ko, Adamari Bicfania kan Noraline Cortez. Kastamat ang makablaawan ni Nena Mina kan Timina family ti Amistad Alicia from Sheila Mina. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Julia. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Julia, taga Nueva Ecija, ngam addaak itan ditoy Abu Dhabi. Maliwliwa ak unay nga agdengeg itinaduma-duma apadas ama itamtampok dito YouTube channel yo. Nang runa ket amin tayo, addaan itinagduduma apadas wenno pakasaritaan a nagbalinan apaset tinapalabas. Ngam day ta pakasaritaan ti maysa kadagiti na magbaliw iti biag tayo. Napyamanang no nagbalin anasaya at tibunga day ta apadas. Ngam tinasakit, kat no nangitunda day ta iti saam, adinton malipatan. Kaya't kumatmanang apaidrama to'y pakasaritaak, tanam na maak ang makaibati iti adal kadagiti padak anaayat amang tartarabay dito YouTube channel yo. Kat sapay ko mata mapatgan ti tarigagay ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Julia, busy ka ka di? Saan matunay? Apay aya? Ada importante nga ibagam? Hoy, girl. Nakita mo ka din di barong office mate tayo? Saan pay? Anya department aya ti ayan na? Ada di accounting department. Damong aldaw na di kalman si ka. Ket, maipapankan kwa na ti ibagam? Yes. Amom sis. Ay na, nagtaer. Kasla silent type no kita. Kasla nakasingsing pa tilangan na. Talaga mo ta? Umunapay langal daw na, adun tinapaliiw mo kan kwa na. Ako pa ba? Amamatan, nalaing nga kagpaliiw. Tap na amok no gayam kung no saan. Sika talaga. Amin mo't magayam mo, saan ka di? Ay dapat lang. Ako pa ba? Sige man nga rod. Takitaak man hosto mo't ladagita nga ibagbagam maipapankan kwa na. Sige my friend, kilatisam no mabalinta gayaman, one na wis. Hoy, Julia! Nakasarita ko ni Martin ni Di Calman. Sino ang Martin? Diyan ay kabarbarong office mate tayo. Katata chika, kay! Hala! Agmarites ka lang ang permi matasayot mo. Anya ya day taachi ka ako nam. Oy, sis! Amo? Damdamagan na nun niya tinagan mo. Ha? Yes! Kaya't nakakanoamam mo. Nakita nakakano nga miniji kantin, idi lunch break tayo. Kat, apay ka no kaya't nakamamam mo. Aba ma! At pa! Malay ko at pakialam ko. Ama nga mapinpintasan ka sis. Pasablugan nakmanan ako nakal. Uy, saan Talagamot niya mina... Speaking. Aday ta ni Martin, umasidigan dito ayan ta. Hi. Good morning, Miss Julia. Siya gayam ni Martin. Barong office mate yo. Hi, good morning. Si kagayam jay bagbaga kanyak ni Al?
Well, Julia, isa ni Martin. Ti gwapo nga office mate tayo. Ha? Ni, saan mo't? Sakto lang. Joke. Martin, aday ta, nagam-amo kayon ka ni Julia. Siguro mat, mabalin nga iton break time lang niya ituloy tagsarita, okay? Tani, ang mga numakita na tayo ni boss. Ha? Oo, sige. Panawan kayo pa eh. Adot agur ora at trabaho. Bye. See you around, Julia. Okay. OMG! Ay, talaga asaan ang nakatiis din nakamamam mo, sis? No. I can smell something fishy. Tila ibagbagam. Mapankakit din iti table mo. Natambakan kan iti trabaho. Gapu iti kamamarites mo. Kumusta mo't ti trabaho, anak ka? Okay, matatang. Medyo makabannog laeng. Talaga akasta, anak. Gamlay, di mo baybay ang tabagay. Importante ti trabaho. Ang masapul asalwada mo't ti salon at mo. Wen tatang, di ka agdanag. Kaya't kung amin nga isaganaan ti masakbayan ti pamilya tayo. Kaya't kayo mat nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Maawatan ka, anak. Ngamlaglagi pa. Saan lang at trabaho kan kwarta timang parang ay itibiyag. Importante mo't ti oras mo para iti mismo abagem kan para iti pamilyam. Wen tatang, jak malipatan nga ipaayan iti oras ti bagik. Kasta kayo mat a pamilya. Dayta, te kayat ko amang ngagkan ka, anak. Napatag ama balansim ti amin. No, adda arapaap mo para iti pamilyam, kan iti bagim, suportaran ka, anak kaw. Angum saan mo mat alipatan ati maipapan iti pagragsakam. Agyaman tatang, napatag kanyak ti suportayo. Ikarik nagbalinak a responsable kadagiti amin nga aramidak. Amok anatibker ka, ken adda pa nagbutang mo iti Diyos. Isung amok nga oray anya apan nobok ti dumtengken ka, kabailam asarangten anak kaw. Agyaman tatang, dakkel atulong kanyak dagiti pamagbagayo, kastamot tan ti suportayo. Sige, agina na kayo nga rodon tani, harabiin. Amok anabanog kayo mat itinagmalam. Agina na tayon, tatang. Agyaman nakta ti awis kong aggidan ta ita lunch break, Julia. Awan mo ti makita kadakas, Martin. Isong awan ti parikot. Amom, manipod damo apan nakakitakan ka. Nalaganan triknak. Diyan ka mo na apay. Agpaiso? Wen, iso akayat ka pa amam-amo na imbag. Di mo kumapanunutan napartakak launay, wano darasudo sak ha. Ngam, kaya't ka ko mga awisan ng mga niterwar. Sapay ko mata, saan ka amakla at itiday tang imbagak ha? Saan mat? Tay kunada nga rudan. Numaminsan, ti kano kararagsakan apagtang tibiyag mo, katay kalata mapasamak. Jay, surprise ako nada. No, kasta. Umanugot ka sumurot kanyak? Why not? Awan mo't dakas iti dayta, saan ka di? Oh, agyaman nak, Julia. Di mo lang mo no kasano ti karagsak ko ita. Ay na, excited ako ni ti irurwarta. Uwan gayam, sa dino ti kayat mapapananta. Apay no, padasan ta ti mapan iti kabarbaro at Chinese restaurant kay Bagbagada. Mayat ka no ti ambience ijay, kan naimas pa'y ti makan.
Okay, sure. Ijay nga ro ti papanantay ton Sabado. May mayat na ijay nga aldaw. At ado ti oras ta. Awan niya min trabaho tayo. O sige, ijay ito nga ron ti pagkitaan ta, Martin. Talaga gayam anapindas da iti a restaurant. Wan nga rod. Mayat tinapili a lugar a papananta. Julia, mabalin ka di a kabayatan nga orayan ta ti order ta. Maamwak ko mati maipapankan ka? Sure, day talagayam. Amo Martin, aging ga ita. Diyak pala amo no anya ti kayat ko ang mapasamak iti biyag ko. Awan pa no a direksyon ko, ti kayat ko asawan. Kasta talaga. No maminsan, di tayo amo na anya talaga ti kayat tayo. Wen nga rod, basta ita, ti priority kat ni tatang ko. Nasapa amin apimusay day dinanang. Ita, ada sakit ni tatang. Isa masapol nga adamang taripato ken kuana. Kasta gayam. I'm sorry to hear that, Julia. Nga mo, bilibak iti kinaturad mo. Ken, tikang runa na pagbilibak ken ka. Kat ti panang ipatig mo iti kastauna iti amam. Iso kayat ko ti agpursige. Tapno maipananam ko pa'y kanitatang ko tinanam ay abiyag. Saan ka agmay sa iti kasta ka panunutam? Basta't importante, panunutam no kasano ka ang makatulong iti amam. Ken masapula panunutom mo ti pagragsakam. Day tamat ti kanayon nga ibaga kanyak ni tatang. Masapul a balanse ti amin. Kat maharagsakan ta nagbalin ka agayam ko. Makapalagan tirik na no amom nga adda makaawat kan ka. Basta day ti tandaanam. No kasapulam ti kasarsarita, adakla nga kanayon dito eh. Nakasaganak adumngag ken mang suporta ken ka, Julia. Nagbalin kami anasingad ka ni Martin manang Emmy, tibaro nga office mate ko. Jakman amo manang, taagpada analagaan tirik nami iti tunggal maysa. Uray iti damo payla panagam-am mumi. Iso adya ko nagkadkad, idi inawis nak amangan itirwar, tapno nakarkaro amaam-am mumi ti tunggal maysa. Kat sa anak ang nagkamali iti panakisiningad ko kan kwa na manang. Gaputan na singpet, kan man nakaawat abaron ni Martin. Diyak pa'y pulos na padasan tinaadaan iti boyfriend manang Emmy. Iso anak ko nak iti bagik, akas ka ni Martin ti kayat ko nga agbalin akaayan ayat ko. Oh, kumusta ngay mo ti date yo ka ni Martin? Okay mo at Al. Hoy sis, agistorya ka mo't Anya kay tinapasama kiti date yo. Saan mo tunay nga espesyal? Nag-dinner kami lang itimay sa Chinese restaurant. Kan naging inistorya kami. Ay wow, bongga. Okay, nag-enjoy ka? Wen, nag-enjoy ak. Naragsa ka tao ni Martin. Kan makapalag-an tirik na no iso ti kadwam. Ngam, amom, oray mayat ti istoryaan mi. Malaglagip ko lata ti kasasaad ni tatang. Okay lang, dahil ta. Maawatan mo siguro ni Martin dahil tabanag.
Ngam amom sis, inton maminsan, ikagumaam alipaton pa ilang dagita abanag, no kasta ti sitwasyon. Kasano ko ma-enjoy mo ti date ka ni Martin ngay, no saan ka mat nakafocus kan kuana, kan iti saritaan nyo, no sa bali man ti pampanunutem. Wan nga rod, katagyaman sa bali at talaga no, adagaya mo a concern kan ka. Amamot nga daklang dito ay para kan ka. Numasapol mo ti kasarsarita. If you need a friend, adaklang dito sis. Anya ti panagkunam, patgak ka di manan ni Martin? Kaya't na ngamin ama pasarunwan ti first friendly date me. Ay, bongga. Kunakon kat, talaga type na ka ni Martin. Ang mga nagdatonan inton sumaruno a date yo. Ay na, nagswerte ka matan sis. Boyfriend material ni Martin. Amo mat boyfriend since birth tak. No kaskasano, itala nga mapadasak ti maki-boyfriend. Then G! Go! No agdaton kan ka, ay na, aklo na madagos. Amo ka ni Martin tinaitudin nga agbalin a kaayan-ayat mo, sis! Apay nga itakalang asumang part anak kaw. Kasapulan ngamin ang nag-overtime magtatang. Nagado ngamin ti trabaho ita iji opisina. Kasta ka day. Nagluto ak itayan. Nakasaganan ti kanam. Nabsugak pa'y tatang. Nagmerienda kami ngamin ita iti opisina. Armosar kong tulaangan day dya inton bigat. Sige, aginan na kang arudan tan hirabein. Matuurog ak matan. Sige tatang, agyaman na kiti panangurayo kanyak ha. Awan anyaman na anak. Amo matakayat ko ti makasigurado ang nakaawid kaan sakpay ang matuurog ak. Agyaman manan tatang. O sige nga Rod, maturog kayon. Agyaman tayo manugot ka sumurot manun kanyak, Julia. Apay ket di nasaan, kat naragsakak mo't no kasta kadwa ka. At ako mga ibagak. Nabayag nga pinampanunot ko dayto kaya't ko kumaamaamuan ti sungbat mo. Anya day ta, Martin? Julia, may kariyak ka din nagbali na boyfriend mo? Ha? Umanugot ka din nagbali na girlfriend ko? Martin? Don't worry. Maawatak no masapula panunutan pa yan na imbag. Nga mamom, manipod damo nakita ka. Adan nariknak na isang sangayan para kin ka. Kaya't kung agbalintaan na singad, ngam, kaya't ko kumati nalablabos pa yung maggayam. Kinapod na, ididamo ang nagamaamuta, nalagaanan tiriknakan ka. Kat, Jack ilibak, adamutan marikriknak para kan ka. No kasta, umanugot ka nga, agbali na girlfriend ko? When, Martin, katsapay ko matasaan kang agbaliyo. Si katidamo akaayan ayat ko. Isa anam na maak asa anak ang nagbidot anang sungbat iti ayat mo. Ikarik, Julia. Saan kantong agliday ti danak? Aramidak ti amin. Tapno maipariknak ka tinalaos a panagayat ko.
Wow! Blooming ang aking sis. Kaslada na isang sangay na napasama kiti Decho ka ni Martin, Nagpudnon kanyak ni Martin. Katkas itinakunam. Saan ako na nagpangadwa ng aklon kan kuana? Ay na, sana all. Kunakon kat. At least, awan ti pagbabawiyam. Tatalagamot anasingpet abaro ni Martin. Saan una matagtagaring? Amo ka na saya tao. Ay na sis, I'm happy for you. Agyaman ak, friend. Ngamjak pa ibagbaga ka ni tatang. Paliiwag pa'y anaimbag ni Martin. Sakbay nga iyam-amok ka ni tatang. Kalpasan ti sumagmamano adaras nga irurarmi ka ni Martin manang Emmy, nagpudnon kanyak, katjak meten nagpangadwa ng aklon kan kuana, gaputa na paliiw ko anasaya at met kanatak ng abaro ni Martin. Kalpasan ti makatawan akaadat relasyon mi, nagbalin kamin aligal ka ni tatang, kastamet iti pamilyana. Naragsak kami manang kadagidi akanito. Adda dagiti gundaway nga adda di mi pagkinaawatan ngem normal laeng dayjay iti agayan ayat. Martin, apay kas di mo timbagam ka ni Al. Amo mata nasingad kami nga agayam. Kan sigod-sigod mata sumursurutak nga dapapanan dagiti gagayam mi. Awan ti karba nga mamang sungat kanyak, tagdadata nagbasol ka. Sana po no dayta. Anya ko matibasol ko. Agin di ammo ka pa lang. Imbagak lang arudan asar dengam ti sumurot-surot iti dayjay nga Al. Lalaki lata dayjay. Saan ama ilibak dayta? Anya? Mauawatam ka diti bagbagam? Kasla kabsat ko ni Al. Awan mali siya iti panagkuykuyog mi. Kuston. Sa anak nagsardang aging ka iti di mo aklonan asi ka tinagbasol. Unay kamutan, Martin. Kunak man Kuston! Di ka nagkalintigan pa'y! Anay ko. Apay ngagkabil kang hay. Sorry. Sorry, Julia. Jack Ingagara. Pasensya ka na talaga. Awan naranta ka mang pasakit kan ka. Naklataklaan. Diyak na yung pag-arop akabaalan nakgaya makabilan. Diyak kayatan ti agbali na parti ti biyag mo. Julia, pakawanan nak. Jack Ingagara. Jack na puutan no niya tinapasamak. Gapoy tinalaos apong tot ko iso anaramid ko tay jay. Pakawanan nak ko ma. Saan na maulit pa Julia? Nasaya at tasimangpot kan anak. Kunak man no itulod na ka ni Martin. Saan, tatang? Nagbati pa iti opisina? Nay, aguray ka, Julia. Apay alim mabasit day taping-ping mau. Anya tinapasamak dita. Ha? Awan anyaman na daytoy tatang. Adala na isagid itay di opisina. Nay, katno kasla lumamot ti dakulap day ka. Saan, tatang? Di yun ikaskaso daytoy. Anak, ada ka de rumbang ang maamuak.
Adda ka di mo ibagbaga kanyak. Ni, awan tatang. Awan tinapasamak. Jak mamati anak kau. Marikrik na kada ilimlimod mo kanyak. Ibagam ko bareng matulungan ka. Mamati kayo tatang. Awan ti madi napasamak. Saan kayong agdanag? Martin, jak maawatan no apay akaslaak mabakbakal ka dagiti kayat mo mapasamak. Gaputa saan mo asursurutan dagiti ibagbagakan ka. Kanayon ka apasaway. Awan ka din ti karbanga nga agdesisyon para iti bagik. Masapol ka din nga amin nga aramidak kat sikat ti rumbang nga agdesisyon. Kasanukot nagtangkan ti ulom. Dinak dangdanggan na pulos. Awan ti dakas nga aramidak, Martin. Mabakbakal kiti aramidam kanyak. Talaga ka ti adinak maawatan, Julia. Ti kayat ko naannayas ti amin iti relasyon ta. No dinak bayan nga agdesisyon para iti bagik. Nakarkaro nga agbalin ang nagulo ti relasyon ta. Tanya ko mataramidam. Amok tumot lang nga di mo kabailan ti tumakdari ti bukod mo asaka. No day ta ti panagkunam. Nagbidot ka, Martin. Anya? Asino ti pampanakal mo, ha? Dagiti gagayem mo? Dayjay nga al? Di mo masmasan ti takyag ko. Masaksak kita, anak. Masapul atong palam ti amin na kayat ko, Julia. No kayat mong agbalin anasaya at ti amin. Nauma akong iti kasta nga ugalim. Diyak ayatan. Agsinatan. Kasta gayam! Julia, I'm sorry. Pakawanan nak. Diyak matanalapdan ti bagik. Di nakasit ka na. No saan agpukawak. Agsinatan. Kadjakon kaya't makita pa iti rupam. Nay, Julia anak. Apa akasta tila nga masimbang pad. Anya tinapasamak ken ka. Awan tatang. Anya nga awan ket nay. Adalem ma iti takyag mo. Nalablab pa nga day tapingping mo. Tatang. Asino tinangaramid iti kastaken ka. Agpurno ka kanyak, Julia. Ni Martin, tatang. Anya? Jawanan ba inalalakay? Saan kayo pa nga agasawang kabkabilan na kan? Diyak ka mo no apay akalata nagbaliw ti ugali na tatang. Kaya't na, iso ti ang desisyon iti amin nga aramida kiti biyag ko. Na? Di nagpay kaya't sumurot ka dagiti gagayam ko. Iso at tinugnar ko tatang. Namkastoy matan tinaramid na kanyak. Ay saan amabalin ti kastoy? Masapol nga ikaro na ti inaramid na kun kaanak ka. Saan ang tatang? Siya kundi makamo ang mangurnos iti amin. Sige, italagkukan ka. Ngamjakon kaya't makita pa iti rupa dayjay alalaki. Isinamlaang ang Julia. Inaramid kunday tatatang. Di ka agdanag. Siyak ti makamo iti amin. OMG! Naramid kan ka ni Martin di kasta? Kunak man na nasingpot na saan una ang matagtagari. Diyak mat maawatan, friend.
Itilas ti tanda ni Don atawan akaadat relasyon mi. Itala ang anaduktalak ti pudno nga ugali na. Kaya't na nga imani obra ti biyag ko. Awan karbangak nga agdesisyon para itibagik. Ay na, nagalasmat gaya man ti ugali da di alalaki. Amom, kadag ito'y naglabas nga aldaw. Nadlaw ka tong galagsabat kami iti corridor. Kasla dinak makitkita sis. Dinak pula si kaskaso. So mas dawak mo't no apay. Kinapudno na. Day tati may saan nagsubangan mi. Ha? Di na kaeta sumursuro tak kada kayo. Nang runa kanukan ka. What? Ito niya agap po. Ay, di na katiam mo, ano ba'y bayag pa, naggayam ta, ngamit pa nagamamuyo. Kurang na lang niya agsilbo ti bagis ta niya. Day tamot ti jak maawatan. Ado dagiti iparit na araramidak. Kinagpaiso na. Saan lang anam namin sa nakinabil na. Ha? Ngam di mawat iti pamakawan. Isa pinakawan ko mat. Ngam saan mo ta nagbaliw. Kaslaki maro pa iti ugali na. Ay na sis, isinamon, sakbay nga da nakarkaro, maaramid na kan ka. Ay nakabutbutang matgayam da di alalaki. Singpat kitab matgayam, nasa loob ang kolo. Al, Oh, anya ti desisyon mo ita? agin definitely bakpay laang. Diyak kaya ta makita da di lalaki. Kan napagnuman mi kan ni tatang. Nga agawid kami pa lang iti probinsyada. Iti ayan ti kabsat ni tatang. Ijay kami pa lang tapno maliklikak da di lalaki. O sige, kasayatan da ita. No anya ti amom ang nasayaat. G! Go! Aramidom girl. Di kagda nagtawan ti pangibagaak no sa dino ti ayan mo. Total, di nakmat kasarsarita da di alalaki. Agyaman akan ka, friend. Nadagsan tirik nak iti dayta na pasamak. Agbababawi ak no apay anak relasyon na kankwana. Pasig apam maranggayam timpakpakita na kanyak. Huston, Julia. Di mon pabasulin ti bagim. Nagayat ka lang. Ngam, iti saan mo't gayam ama ikari ang lalaki. Basta ipakaamom amin na mapaspasamak ka, ha? Adak lang dito'y sis. Tinakliplipatan. Pulos adi kan tumalipatan, Al. Nagsaya at kaagayam. Nakarkaro pa'y ngam kabsat tinangibilangakan ka. Iso adi kagdanag. Pasat kan tibiyag ko. Iso nga amin nga aramida. Karaman ka. Iso anam na amaamuam to ti amin. Agyaman na kiti panagtalik mo, sis. Aganad ka, ha? And good luck. Nakaskas daaw at talaga man ang Emmy. Nasurok ang makatawan ti relasyon mi ka ni Martin, ngam idila ang alimtaw ti pudno nga ugali na. Ado adaras ang nagkidaw iti pamakawan, kat kayat na ti makisinnoblian, ngam jakon imanugot pay. Nagfilak iti indefinite leave, kat nagawid kami iti lugar ti kabsat ni tatang, tapno mamin pinsan ang maliklik ako ni Martin. Awan apulos tinakaamo iti inaramid ko, malaksid ka ni Al agayem ko. Pinadas ko tinag-apply iti sabali apagilyan, kat napagasatan akmatmanang, iso nga inlaylayon kon tinag-resign iti trabaho. Sakbay ti flight ko, nakapagsarita kami pa'y ka ni Al,
Kat imbaga na akanayon kanong agdamag kankwana ni Martin no sa dino ti ayan ko. Tadi na kami kanumatan madandanon ije balay tunggal mapan. Ngampulos asaan nga impudno ni Al no sa dino ti ayan ko itan. Itamanang adan na surok ang makatawan nga agtrab-trabaho ak dito'y Abu Dhabi. Makunak analipat ako ni Martin. Ngam kasla na trauma ak iti napasamak iti relasyon mi, kaputa aging ga ita, mabutengak pailaeng ang makirelasyon iti sabali. Kararag ko iti Diyos, asapay ko ma, tainton nakasagana akton nga agayat manan, masarakak ko man tay makatakunaynay ko iti tungpalbiag ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Julia. Pagayam ko a Julia, pudno unay, asamon to lang maamuan ti pudno akababalin ti may sa tao, inton maaddaan kayon iti relasyon, wano agdandan na kayon. Kas iti napasamak kada kayo iti kaayan ayat mo. Ngambilibakan ka ta saan ka nagbalin abulsek gapukan ayat. Inaramid mo ti maiparbeng, bayat anasapapay. Kat maragsakan gapu iti simmang bay nga oportunidad kan ka iti balasiw taaw. Nagasat ka, taadadag iti kapamilyam, kan tigayem mo akanayon anakasuporta kan ka. Kat sapay kuma taanyaman ti maragpat mo iti biyag, di mon to malipatan dagiti tao, anagbalin apaset ti biyag mo, iti rigat man, wano iti ginawa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Jolens, Madam Chona, Madam Nora, Leia, Maylene, Geneva, kastamat ni Jaja, Helen, Aping, Ma'am Mary Ann, Jimmy, Rohel, Bong, Cesario, Melay, kan Leticia. Makablaawan ti Takang family, di Takalinawan Norte kan Valdez family, kastamat ti Passion family, di ta Andarayan from Mary Jane Takang. Happy birthday Johnny Villanueva Manangan from Mama Carolina Manangan. Raquinho family ti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan. Anak ko Dareya Joy Cacho ti Macau, Sydney kan EJ Boy Cacho from Erwin Cacho. Catalias kan Villaferte family ti Patad Sarap kan Magistrado family, ijay Nagrebkan San Nicolas kan Pascua family ti Santiago Marcos Ilocos Norte from Glyza Q. Shout out kada Mary Jane Pigaw, Josephine Jose, Jeline Vicente, Rosario Kausapin kan Marcelino Ordonez. Uncle ko ni Alfonso Lubui Jr. kan Ronald Lubui kan amin akakalugarak di Tabukig, Apari, Cagayan Valley from Ralph Lubui ti Pujaira, UAE. Ading ko ni Olivia Daligcon Sawit di Tamalapat Cordon, kastamat da ading Odessa, Ofelia Oliver kan Princess Anne ti Aglipay Palasian Quirino from Rose Ann Confieso. Makablawan amin akatrabahuak dito'y JVS Bakery from Rochelle Bautista. Shout out kada Diane K kan Carla Jessica Rolyoda ti San Juan, La Union.
Jean Banis from Harriet Janice Banis. Kabsat ko ani Dalaga Trinidad from RB Trinidad. Amin nga agdangdangag dito San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Darwin Acosta. Shout out iti Bernabe kan Labugin family, Irish, Leti ti Singapore, Jocelyn ti Hong Kong from Chona Labugin ti Malaysia. Valentin family ti Libertad, Abulog Cagayan kan Melanie Valentin, ijay Lebanon from Emmeline Bacnis. Asuncion kan Palma family ti Patad Sarat, Ilocos Norte from Mary Ann Asuncion ti Malaysia. Gutierrez family ti Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Advance happy birthday Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Shout out kada Madeline Ballesteros Milo, Linda Pasyon, Estelita Coquial, Jane Babayongan, Aaron Matias, ken Chichi Sayang. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Michael. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Michael, taga Cagayan Manang. Kas kadagiti daddu mga agdangdangag iti YouTube channel yo, naawisakmat amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kan liwliwa kadagiti padak, anaayat amang tartarabay, kadagiti amin nga uploads yo, nubilang tamapilimat ama idrama. Sipod ubingak, nariingakon ti panagtartaraken dagiti dadakkel ko iti baboy, nga iso ti source of income da, tapno maisakad da ti panagadalmi nga agkakabsat. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi addak paylaeng iti high school. Michael anak, aldawan, ang mga numaladaw kay ti pagadalan. Nasapa pa'y nanang. Adapay oras kong agdigos ka nagarmusar. Kunak tumat nga minasaan mon adalusan di kulungan ti baboy. Da kaminton ka ni tatang mo. Okay lang nanang. Kakaisuna nasapa ka nagriing. Isupay nga ramidon yung tumanin ka ni tatang. Wan angam na banog kan amapan ag-eskwela. Anya pa nga itipig sa mga agmalmalam iti pagadalan. Kabaulak nanang. Didak ka di pagdandanagan. Alang nga rod, inka agdigusan. Tap na makapagarmosar ka, sakbay amapan ka iti pagadalan nyo. Wan nanang. Apay bakit? Asino ti nagdalos si Jay kulungan ti babaw? Asino pa'y kumangay, ni Michael isupay ka nga ubraan ta kunanamat. Ay una yun, di Jay nga ubeg. Napanam nga min aya, nasapsapa. Napan ko kinasarita ni pare Domeng. Agpatpatulong namin ni Jay bangkag na. Kasta aya. Ay, amumot na dyan nga anak mon. Kailalaan na ti masayang nga oras. Nasapa ka nung amin anak kariing. Iso adinalusan na dyan kulungan dagiti baboy. Nagkagat talaga dyan anak mo. Sana bali, tama bali na ni Elako dagiti daddo maababoy. At tanto manan maidulin mo apare ti panagadalda nga kakabsat. Kasta talaga ti aramidat lakay. Narigat ti agpaadal na awanam na maam abusbusan. Iso nagasat ta. Tanalamis dagiti ima tayong agtaraken iti baboy. Ano santa bakad? Tapno saan to may pada kadata dagiti anak ta. Kaya't kung agbalin to kumaan na sa liwanwan ti biyagda iti masakbayan. Michael, kumusta ti panagtaraken mo kadagiti babaoy? Nasaya at damat tatang. Nagsasalon at da. Nasaya at nga rod no kasta.
Naimbag ta nagagat ka tumulong anak ko. Nang runan no kasto yung awan klasem. Masapol ang mapagtali na tayo anadalos dagiti kulungan da tapno sandang agsakit. Wen tatang, kadwak itay ni Lisa ang nagdalos iti kulungan da. Masapulan nakakondisyon dagiti baboy tayo, nang runa kat mabalindan nga ilako. Sumarsar nun tumanan dagiti dadduma. Ay wen gayam, at daw may mangkita kadagiti mabalinin nga ilako ababoy inton madamdama. Iso ang masapul ang nakasagana tayo anak ko. Sapay lako mata magustuhan da tapno uray mamaminsanan ti panangilako tayo kadagiti taraken tayo. Sapay ko mangarap tagatangan dan tatang. Nga masiguradok, kaya't dalagit di dagiti baboy tayo ta nagsasalun at da. Sige, orayin tayo nga rutiya ay da anak ko. Barang magustuhan da nga agpaiso, dagiti taraken tayo. Nay, anak ko, isundag kita tay bayer ti baboy tayo. Wen nga agpaiso tatang. Naimbagamalan mo yo, apo. Siyak tayo may mangkita ka dagiti baboy yo. Ay na, dumanon kayo ma'am. Naimbag nga oras yung mat. Siyak ni Mrs. Santos. Naibaga kanyak di katalag ko nga damam mo na dito nga da ka numabalin agatangan na baboy yo. Ayun ma'am, adda nga rod. Wen gayam ma'am, iso ni Michael, ti anak ko. Iso ti tumultulong agtaraken kadagiti baboy may. Naggagat ka matan balong. Saan ka din nga agad-adal? Agad adalak pa'y ma'am. Ngam, may samiraklat at tumulong ka ni tatang kung agtaraken ka dagiti baboy mi. Nasaya at dukasta. Amom, iti dayta kinagagat mo. Amok nga agbalin kanto a negosyante, inton dumakkel ka. Talaga day tatarapap ko ma'am. Kaya't ko arumang ay pa'y ti pagtaraknan mi iti baboy. Ma'am, ala, umay kayo. Ta ipakita mi kada kayo dagiti baboy. Barang magustuhan niyo. Ubingak pay laeng, tumultulong ako nagtaraken iti baboy manang Emmy. Jakman amo manang, tamaragragsakan ang makakitkita kadagiti taraken mi ana sa salunat. Iso nga inspirado ak atumulong nga agdalos, ken mang taraken kadagiti baboy mi. Nang runa no amok nga adda interesado agumatang kadagiti taraken mi. Kas malagip ko, nang rugila ang dagiti dadakkel ko nagtaraken iti dua nga agasawa a baboy, aging ga iti napaaduda daytoy. Kasta nga rod unay aragsak mi, idi simmang bay ni Mrs. Santos. Tinasingpat a bayer mi manang Emmy. Taammo mi asaan anasayang ti bannog mi, anagtaraken kadagiti baboy. Kumusta nga iti panagbisita ti bayar tayo negosyante anak ko? Nasayat mo't nanang. Nagustuhan na dagiti nakita na taraken tayo baboy. Ay, kasta ka di. Ay, katanyangay. Kaya't nakadi agatangan dagiti tarakan tayo? Wen ananang. Katamom, kinunanang ano adu kano ti mabalin na agatangan. Dito'y kanon ni agatang katagiti kasapulan na baboy. Adagayam litsunan na ili nanang. Ay, kasta aya.
Ay na, nagsayaatan ngay. No amin ang mabalin na agatangan kat gatangan na aminan. Kasta talaga ti mapasamak nanang. Isa maragragsakan kami kan ni tatang. Amoyo, nagsingpot ni Mrs. Santos. Ay, agyaman ta iti Diyos. Tada si Mang Bayakas ta abayer kada tayo, anak ko. Wen nga rod nanang. Katamoyo, na makagraduarak to ni ti college. Kaya't ko nga imatunan ti pagtaraknan tayo iti baboy. Aramidak to day tadak kalapigiri. Agalak to kadag iti tao ang mabalin na tumulong kada tayo. Saan nga imposible day ta nga arapaap mo, anak ko? Basta lalaingam ti agadal, tapno matunoy mo day ta nga arapaap mo iti biyag. Talagang ikagumak ti agadala na imbag nanang. Kaya't ko talaga ti agbalin to ang negosyante iti baboy. Anak, naawat kong ti kumpirmasyon dagiti order ni Mrs. Santos. Agpay sa tatang? Wen, anak ko. Katamom, gatangan na kano amin ang mabalin tayong ilako at tarakin tayo ababoy. Ay na, kaya't nangamin ka no ti pan nakatarakin dagiti baboy tayo ta nasalon at da. Kan nagdalos ka no ti kulungan da. Siyempre tatang, kanayan kami nga minyagdalos ka ni adin ko na awan klase mi. Kan, adda kayo pa yung agdalos, no saan kami ang makatulong? Wen nga rod anak, isa gumatang kamin tumanan iti buryas ang mapadakkel. Tapno adan tumanan ti sumarsaro no ang mailako tayo anak ko. O sige tatang, may mayat no mapaado tayo dagiti tarakan tayo ababoy. Wen anak, katagyaman nakta nagagat kayo at tumulong nakasta nga awan ti klase yo. Basta awan klase mi tatang, talaga tumulong kami kada kayo. Oh, bakit? Adtuyen tinaglakwan ka dagiti taraken tayo ababoy. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Saan tayo anarigatan anang ilako kadagiti baboy? Wan bakit? Ta simang baiket nga ruti may sa anasingpet a negosyante a nagbali na bayar tayo ni Mrs. Santos. Wen nga rod, katsapay ko mata agbalin a regular a buyer tayon day dyan negosyante. Sigurado daytan bakit? Marikrik na akon. Ken kasta nga minti ko na kada kami kan ni Michael. Basta ada kano ti mabalin na agatangan, iyawag tayon kan kwa na adagos. Tapno umay da pick upon diti lugar tayo. Kaya't na nga minti kalidad dagiti taraken tayo ababoy bakit? Ay, nagsayaatan ngay. Makaurnong tanti pagkolehyon to ni Michael. Kan mapaadu tayo pa'y dagiti taraken tayo. Usto day tangay bagam bakit? Kaya't kung harutag nayon iti kulungan, sakbay gumatang tamanin iti kanayunan aburyas apadakkelin tayo. Nang runakit adamatan sure buyer tayo. Ni, nasaya at day ta na panunot mo lakay. Maragsakan lakit din ni Michael no maamuan na day ta plano. Nanang, umadanon ti graduation mi. Ag-college akton. Maragsakan kami ka ni tatang mo anak ko. Manula atawanan, makalpas kanton iti panagadal mo. No mabalin la ko mga rodaguyudon tal daw nanang. Tapno malpas kon ti college. Ket may pamaysak tumatan ti tumulong kada kayo iti panagtarakan tayo iti baboy. Talaga ka di akayat mo daytoy a negosyo anak ko? Wen ananang, kayat ko launay Dagiti ngamin agtutubo akasken ka. Kayat dati agturpos iti panagadal da, tapno makaakkal da iti nariingan da panagbiag. Ngam sapadi matkan ka anak ko.
Kay-kayat mo mo't dito'y ayan tayo. No mapaduras tayo ti pagtaraknan tayo iti baboy nanang, agbalinton ana sa liwanwan ti panagbiag tayo. Kaya't ti kayat ko, inton makaturpusak ton, agina na kayo matan ka ni tatang, siyak ton ti makamuy ti amin. Anak ko, Naimatangak iti panagdakkel mi nga kakabsat ti sakripisyo ko ni tatang, nanang. Iso ti kayat ko, agadalak ana imbag, tapno makapagsubadak to kada kayo. Iso nga orayin nyo day tananang ha, tatalaga atong palik dagiti inkarik kada kayo. talaga nga arapaap ko ang mapaduras ti panagbiag mi, tapno agnam ay matdagiti dadakkel ko manang Emi. Aging ga anadanon ti panagkolehyo, kat nakarkaro nga ingaed ko ti agadal, kat nangalaak iti kurso amayan natop iti negosyo mi. Manipod matam amo ni Mrs. Santos, ison tinagbalin a regular a buyer kadagiti taraken mi a baboy. Kat gapo iti dayta, na ininot adim makkel ti negosyo mi. At dapay daduma asimang bay a buyer iti lugar mi, anang kita kadagiti taraken, wano ilaklako mi a baboy. Ngem saan nga amin, kat mapagtalkan. Kas iti na minsan, Bakit? Nagsubli ka din dyan ang alay ti lima ababoy iti na panalawas. Kung amin nga itakanong agbayad. awan pa'y mo timimay, kunak man no nagsarita kayon. Kung anamot ngamin nga itang agbayad. Aw-awagak ngam din amot sungsung-batan ti awag ko. Amangan kunak no makumikumlaeng iso adi na masango asong batan ti awag ko. Ne, apay ngay akasta. Sapay di pa'y imimay. Amangan no linuko na kamutan lakay. Sapay sana taga dito'y lugar tayo dayjay. Nagtalaka ka, da nagsayat mo't nga binakatong-tong-tong. No saan pa'y nga umay itaalawas, amangan no pumayson ti atap ko lakay. Tinarayan na kanday di a buyer. Adakin ko na dayta na bakit? Agpada kami lang agnignegosyo. No, kinusit nak. Basol na dayjayan Oray na sa balin to timang singir kan guana. Sapay ko mga rod, ta nagkamaliak iti panangipapanlakay. Sapay ko ma. No kasta, talaga asanin ang nagbayad di nangalay ti baboy, nanang? Wan nga rod anak ko, manun a Domingo tinaglabas, ngam aging ga ita, mangnamnama pay laang ni tatang mo, nga umay tulak ta kano agbayad. Anya? Wan anak ko, amumutan ni tatang mo, talaga adi na maikat tinalabas a panagtalak na iti sabali a tao. Amangan kanono dalaang napasamak iti buyer, iso asan ang nakasubli dito'y tapno may agbayad. Sa bala talaga ni tatang. Iso asapay la kuma, takanayon na tayo atarabayin ti Diyos. Gapoy ti kastya kababalin ni tatang. Sa bali nga mintirason ni tatang mo anak ko, agpadada kano a negosyante, katno talaga pinanggap na kano ti mangluko, saan na nabasol ni tatang mo ti basol na? Adun tumot la kano ti sukat ti kantidad anapukaw ken kuana. Sa bagay, gusto ni tatang. Isa di yung arudin pampanunuton pa dyan na pasamak, nanang.
Dinto pa'y kaskaso ni tatang. Maasyanak lang amin kadagiti bannog ni tatang mo anak ko. Pagrigrigatan na amin ngar aramidan na, kastamot dagiti matangtangdanan kadwana. Ngam laklakaan laang dagiti manang gundaway ti panang lukluko dakon kuana. Agpay suday ta ako na yun, nanang. Ngam awatan tayo latan at kapanunutan ni tatang. Agpay sumot ti kunana. At adun tumot lati sukat ti amin anapukaw kun kuana. Ket umdas tumot tin day di apakakarmaan ti tao anang luko kun kuana. Kumusta ti panagadal mo anak ko? Nasayat mo tatang. Medyo narigat. Ngam amok akabalak. Si kapay ti marigatan. Diyak mamati, Michael. Amo ka determinado kang aktorpos para ka dagiti arapaap mo. Gusto ti kunayo tatang. Kaya't ko unay tagturpos. Tapno may apply ko matan tinagadalak itinegosyo tayo. Talaga kaya't ko padurasan tinegosyo tayo tatang. Gan kang runaan na. Kaya't kung aginanaka yung tumutin. Siya kung ti makaam mo. Kaya't kung enjoyin yung mutin ti biyagyo ko ni nanang. Amo ka mapasamak amin dagita atartari gagayam, Michael. Nang runak at nasingpot ka nga anak. Natulnog ka kada kami anaganak ka. Basta di mo liwayan ti kanayon nga agkararag iti Diyos tapno tarabayan nakakanayon anak. Wan tatang. Ar-aramida kami nabili nyo kanyak. Basit lapan nagano sen tatang. Dandan niya ako nagturpos. Syakton ti makamoy ti amin. Ne, apay ang nagsapa ka. Nariwot pa'y. Masapul ang may sagana ang nasapa dagiti baboy nga umay dagatangan bakit. Masapul ang nadalos ti kulungan da amadanon ti bayar tayaw. Nagpatulong ka kuman ka dagiti tangtangdanam nga agdalos. Win, naibaga ko ni di kalman. Imbaga ka masapa da nga umay ita. Iso ang masapa akmat. Ay, malagip ko lakit nga rod idi ubing pay ni Michael. Masansa nakastoy nga oras, nakariing meten, tapno agdalos iti kulungan ti baboy, sakbay asumrek iti pagadalan. Osto ka bakit? Talaga adakla katulungak idi ni Michael. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko, tapno padurasak ti negosyo tayo. Lakay. Nangato ti arapap ti anak ta para iti negosyo tayo. Nang runa kat tinala na akurso ita ako lehiyonan, kat adak pa kainaigan na iti negosyo tayo. Kaya't kung apama na makaturpos iti koleyo, no, si bibiyagak pa'y laeng, ay kasi bibiyag pa'y mulang at ipagtaraknan tayo iti baboy. Sana bali lakay, dandanin agturpos ni Michael. Mapasamak to namin nga rapaap na. Kat agyaman akmet, gapo kadagiti ado a sakripisyom nanipod pa idi. Katamok, agbungan to amin a sakripisyom lakay. Amok dayta. Nanang, umadanin ti graduation ko. Ay na, excited ak nga ruden. Kastamot ni tatang mo, iti panagturpos mo anak ko. Uray sakmot nanang. Dahil tinabayag ka nito nga inururay ko. Uray da kami mat iti amam anak ko. Iso amaragsakan kami para kan ka. Agyaman ak nanang. Isagot ko kada kayo ko ni tatang di baligik. Agyaman kami iti anos mo, manipod kinaubing mo anak ko. Dagiti tulong mo kada kami kadi tatang mo.
Awan day dyan, nanang. Rumbang lang nga tumulong nga kada kayo tapno masustinir ti panagbiag tayo. Ti pagbiagan tayo. No saan nga po iti panagtarakan tayo ti baboy. Saan kami kumaan nakadal nga kakabsat. Agpaisot ako ng anak ko. Kat ita, dandanin ti panagturpos mo. Amok nga agbaligi ka iti amin akayat mo ang mapasama. Kaplawan da ka, anak ko. Naragsa ka pa naggraduar mo, anak ko. Agyaman na kada kayo, nanang. Tatang, sagot ko da ito'y kada kayo. Maragsakan kami kanita at ang mo, itata nakaturpos kan, anak ko. Kasla kaano laang day di panawan, amarigligatan tayo amang isaksaka di panagadal mo. Wen nga rod, anak ko. Gambaban iti panagsalukag mo. Adto yan. Naragpat mo dagiti arapaap mo. Dayto iti umuna nga agpang iti panangragpat mo kadagiti ambisyon mo amang padakkel iti negosyo tayo. Asika mismo ti mangimaniobra iti amin. Huwag nga agpaiso, anak ko. Uwan, tatang. Kat dayto ya talaga ti inururay ko. Maipakat ko itan ti inadal ko. Ken tikang runana pakaragsakak. Matong palin ti karik nga aginanakayon ken ni tatang, nanang. Kaya't kung enjoyin nyo mo ito ti biyagyo. Gusto mo ito dagiti sakripisyo yo para iti pamilya tayo. Panawanan tapno subadak amin arigat yo kada kami nga anak yo. Ay na, naggasat kami, anak ko. Tadimakal ka na singpet nga anak. Amok nga ipaay ti Diyos dagiti arapaap mo, Michael. Kat itapay laan. Agyaman kamin kan ka, anak ko. Mala, agawid tayo nga rodon. Agurura yung dagiti kakabsat mo iti balay. At dabasit saghana tayo para iti graduation mo. Kasta ka din, nanang. Mala, agawid tayo nga roden. Tapno, marugyan tayo na naman ti baligi nga imparabor kada tayo ti Diyos. Kalpasan ti graduation ko manang Emmy, saan akon ang nagsayang iti kanito. Rinugyakon nga imatunan ti negosyo mi kadatatang. Ti pagtaraknan mi iti baboy, ang nagbalin adakkel at tulong iti pamilya mi. Itamanang, nagbalin kamin a supplier iti baboy kadagiti nagdudu mga ili. Adumaten kadagiti kalugaran mi tinaadaan iti trabaho, babaan iti napaduras mi a pigari. Maragsakan akunay, tati inarapaap ko ang nasaliwanwan a panagbiag para iti pamilya kat maipapaikon. Naplano matan ti kalaysami iti nobyak a kaadalak idi iti kolehyo. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak, kadagiti padak a nagarapaap ti nasaya at abiyag para iti pamilyada. Laglagipan tayo nga awan ti arapaap asaan amatunoy basta buyugan iti aramid ken saan a panagliway nga agkid daw ti panarabay ti Dios. Daytoy ti padas ko manang toy pagayam mo, Michael. Michael, pagayam ko, pudno ang nakaibati iti adal ken inspirasyon ti pakasaritaam. Nagasat dagiti kasken ka nagarapaap ken nagsalukag tapno matunoy mo ti tarigagay mo. Saan laeng apara iti bagim ngem ket di para pay iti pamilyam.
Sapay kuma tagtultuloy ti kinaprogreso ti negosyo yo, tapno ad-adu pay a tao ti matulungan nyo. Kablaawan kamet, iti umadanin a panagkalaysayo iti nobyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyay